Nyob rau puag thaum ub ntawd muaj ib txoj kev cai. Txoj kev cai no muab hais lawm kuj yog ib txoj kev cai tshwm sim tshiab nyob rau txheej ntawd, uas yog txoj kev cai uas tej tub txawj tub ntse los sis hais tias cov tub ntsuj tua ntaj, cov uas muaj txuj zoo, lawv muaj ib txoj hauj lwm uas yog ua hauj lwm rau nom tswv, tiam sis txoj hauj lwm no nws tsis yog nyob hauv lub vaj loog ua hauj lwm txog hli ces yuav tau txais txiaj ntsig. Tiam sis yam txiaj ntsig uas lawv tau txais yog los ntawm cov tib neeg uas lawv tau tua ntawd los sis cov neeg phem uas tsoom fwv tau txib kom lawv mus raws tua ntawd. Xws li yog cov neeg tua neeg npog nroj ntsuab, nyob yam kev tos neeg tua pov tseg yam ncua, txeeb luag teej luag tug, tub sab tub nyiag thiab cov neeg phem ua dim hauv nkuaj, cov neeg txim uas khiav hauv zos tawm lawm. Cov no xav hais tias lub txim hnyav li cas txog qhov yuav ntes ciaj ntes tuag los yeej muaj tag nrho. Yog li no, nyias muaj nyias lub nqi taub hau, yog hais tias leej twg tua tau tus twg nqi taub hau kim npaum li cas, ces tus ntawd yuav tau txais txiaj ntsig siab npaum li ntawd xwb. Mas cov neeg phem no cov nqi taub hau feem ntau lawm los ntawm qhov uas lawv ua phem ntawd, yog lawv yim ua phem heev ces yim muaj lub nqi taub hau siab. Thiab yog hais tias tus neeg phem ntawd ua phem hauv vaj loog huab tais es tawm hauv los mus, mas tus no nqi taub hau yuav siab dua cov neeg ua phem nyob rau sab nraud. Tab sis kuj raws nraim li nws lub nqi taub hau thiab. Yog hais tias nws ua phem hauv vaj loog, txhais tau hais tias tus neeg ntawd yeej muaj tsab peev xwm heev thiab tshaj lij, thiaj li yuav muaj tsab peev xwm kam nyiag mus ua phem nyob rau sab hauv vaj loog, ces thiaj li tshwm sim muaj txoj cai no tawm tuaj. Tab sis ua ntej ntawd lawm tiag tiag lawm mas txoj cai no nws tshwm sim los ntawm pab pawg hma dawb. Mas nyob li ntawm pab pawg hma dawb los yeej nrov, qhov teeb meem ntawm no yeej nrov mus txog rau huab tais, tiam sis huab tais kuj xav hais tias tsis yog qhov teeb meem loj, vim hais tias kuj tsis yog yeeb ncuab, tiam sis nws tsuas yog yus cov Hmoob thiab nws tsuas yog ib pab pawg me me xwb, thiab pab pawg ntawm no los twb muaj nyob los 500 lub xyoo no lawm. Ces txiv huab tais thiaj li tsis tau daws qhov teeb meem ntawm no. Tiam sis txiv huab tais kuj tsis yog yuav muab tso tseg, nws muab coj los xav kuj yog raws li pab pawg hma dawb hais, muaj qee leej qee tus raug lub txim tiag, tiam sis nws tsuas raug ntawm lub npe xwb, ho nws tus kheej nws nyob nws thiab tseem ua phem tau mus ntxiv. Ces txiv huab tais thiaj li xav hais tias qhov teeb meem no yuav daws li cas, yog hais tias tsis daws, ntev mus ntshe pab pawg hma dawb no haj yam yuav tshwm sim muaj lwm pab pawg uas loj tshaj li qhov no ntxiv. Thaum no nws yuav tsis yog teeb meem me, yuav rais ua teeb meem loj lawm. Ces ntawm qhov no txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li nrhiav lub tswv yim los daws kom txhob muaj tej teeb meem uas tshwm sim dua ib pab pawg tshiab zoo li pab pawg hma dawb no ntxiv. Txiv huab tais thiaj li tau qhib rau muaj ib txoj cai rau cov tub txawj txuj thiab cov tub ntsuj tshaj lij sawv daws muaj tsab peev xwm raws tua cov tub sab no los pauv nqi taub hau hauv txiv huab tais vaj loog. Yog hais tias tus twg muaj npe zwm tseg nyob rau hauv txiv huab tais phau ntawv hais tias yog cov tub sab uas khiav dim los sis yog hais tias cov tib neeg tsis ncaj ncees uas tseem tsis tau raug ntes, ces txij thaum ntawd los cov tub ntsuj tshaj lij sawv daws thiaj li taug kev mus rau txhua txhia lub nroog thiab caij nees mus rau txhua txhia qhov chaw, txawm rau qhov yuav mus ntes nrhiav tua cov neeg uas muaj npe nyob rau pem vaj loog. Ces ib lub hlis twg mas yeej muaj kaum tawm pab thiab tuaj nqa cov npe thiab nqa cov taub hau coj los mus pauv nyiaj pauv txiaj nyob rau pem vaj loog huab tais. Nyob rau tej lub caij nyoog ntawd Tos Thawj tshwm sim muaj ib tug tub nrag txuj los sis hais tias ib tug tub ntsuj tshaj lij heev. Tus ntawd ces txawm yog ntxhais huab tais Ntshiab Si ntag. Nws sawv los tawm tsam cov neeg phem ncaj rau lub sij hawm thaum uas txiv huab tais Vwj Xeeb Pov teeb tsa thiab qhib txoj cai ntawd. Yam uas nws tsis paub txog hais tias txiv huab tais twb muaj ib txoj cai rau cov neeg raws tua cov neeg phem ntawd. Tiam sis los rau tom qab no nws kuj tau paub lawm, tab sis nws kuj tsis tau lees yuav mus ua hauj lwm txawm rau huab tais, thiab txawm nws tua tau cov neeg phem ntawd los nws kuj yuav tsis nqa cov taub hau coj mus pauv nyiaj txiag pem huab tais vaj loog thiab, txawm yog hais tias lub taub hau ntawd yuav kim thiab muaj nqis npaum twg los xij. Qhov no thiaj li rais ua ib qho muaj suab nrov npe rau ntawm lawv pab pawg tub ntsuj raws tua tub sab pauv nqi taub hau. Sawv daws paub txog tus tub ntsuj tshaj lij uas tua tub sab ntawd los ntawm lub npe Paj Txiv Duaj. Tsawg tsawg leej thiaj li paub hais tias nws yog Ntshiab Si thiab ntxhais huab tais uas yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj tus ntxhais xwb. Ces cov tub ntsuj tshaj lij feem ntau nyiam muab nws hu ua Paj Txiv Duaj, vim rau qhov nyob rau ntawm nws ob rab ntaj thiab nws cov cuab yeej nrog rau tus khawm plaub hau tib si, puav leej muaj Paj Txiv Duaj nyob rau txhua txhua yam cuab yeej tag nrho. Ntxhais huab tais Ntshiab Si ob rab ntaj mas muaj ob rhe Paj Txiv Duaj txais vog raws rab ntaj. Ntawd yog txawm tes los ntawm ib tug tub ntaus ntaj nyob rau lub nroog Ceeb Tsheej uas tshaj lij kawg nkaus. Nws muab tooj hlawv xyaw txhuas thiab ib co kob zeb liab, ces mam li muab coj los ntaus txuas xyaw rab ntaj ntawd ua rhe Paj Txiv Duaj ntawd rau rab ntaj thiab rab chais uas nyob rau ntawm ntxhais huab tais Ntshiab Si sab plab hlaub uas nws yeej siv raws rab chais ntawd. Tsis tas li ntawd los nws tus khawm plaub hau lossis tus rhais plaub hau ntawd haj tseem muaj ob lub paj txiv duaj uas yog ob lub paj nyiaj rhais nyob rau nram tw thiab. Lawv thiaj li muab nws hu ua tub tua ntaj Paj Txiv Duaj. Ces thaum Ntshiab Si tuaj mus txog rau hauv lub nroog Vaj Hmoob, txawm rau qhov tuaj mus koom nws tus txiv hlob uas yog tus txiv hlob Vwj Xeeb Pov lub ntees tuag, ntxhais huab tais Ntshiab Si thiaj li tau tuaj mus noj mov ntawm ib lub khw. Tiam sis kuj muaj ib pab tub hluas uas nyob li ntawm pab no los kuj yog ib pab ntawm pab pawg raws tua tub sab yuav nqi taub hau tib yam nkaus thiab. Thiab lawv pab no los kuj yog ib pab uas muaj suab npe nrov. Tiam sis thaum lawv pom tus tub tua ntaj Paj Txiv Duaj no, lossis yog pom ntxhais huab tais Ntshiab Si rab chais uas muaj ob lub paj txiv duaj nyob rau ntawd, thiaj li ua rau sawv daws ntshai thiab tsis muaj tsab peev xwm yuav thab plaub nrog ntxhais huab tais, ces sawv daws thiaj li khiav tawm hauv lub khw ntawd los mus tag lawm. Thaum no tus tswv khw nws thiaj li maj mam los tib tug khoov nkoos rau ntawm ntxhais huab tais thiab hais tias, tej zaum koj yuav yog ib tug tub ntsuj tshaj lij heev, thiaj li ua rau kuv cov qhua lawv ceeb ntshai thiab tawm mus tag lawm. Tiam sis ua li ntawm no ua rau kuv lub khw ntawm no muaj kev puas tsuaj. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li ncav zog los rho hlo nws rab chais, tus tswv khw ntawd haj yam ntshai thiab thaub qab mus lawm deb nkaus. Ces ntxhais huab tais thiaj li thau hlo tau ib lub hnab nyiaj luaj nkaus peb ntiv tso nrov ntsiaj rau saum rooj thiab hais tias, qhov no yog them tus nqi uas ua rau koj lub khw ntawm no cov qhua ntshai thiab tawm tag lawm. Cia li nqa mus thiab nqa zaub mov los. Ua ciav tam sim ntawd ntxhais huab tais txawm ntsia kiag mus rau nram ib lub rooj nyob rau nram hav, sawv daws twb ntshai nws thiab khiav tawm tag lawm, ua ciav tseem tshuav ib tug txiv neej zaum nyob rau hauv thiab tsis kam tawm. Thaum no ntxhais huab tais xav zoj, leej twg ua ciav tseem yuav muaj peev xwm ua luaj thiab, sawv daws twb ntshai nws thiab khiav vij voog tawm mus tag lawm, ua ciav haj tseem zaum xob pus yam li tsis paub dab tsi. Ces ntxhais huab tais thiaj li sawv tsees mus, sawv kiag rau ntawm tus hluas ntawd qub qab thiab hais tias, koj tus ntawm ko na, kuv saib koj twb hnav khaub ncaws zoo thiab, ntxim yog ib tug neeg txawj ntse, paub ntau tsav ntau yam, ua koj tsis tau pom dua kuv los? Vim li cas luag tej twb ntshai kuv thiab khiav mus tag lawm, ua ciav koj tseem zaum tib pob ntawm ko? Ua yog li ntawd koj tsis ntshai kuv tus ntawm no ib qho li los? Kav Tsawb thiaj li hais tias, kuv twb tsis tau ua txhaum dab tsi, cov ntshai koj tsuas yog tib co tub sab xwb. Ua ciav twb ntev tag npaum li no lawm los koj tseem coj li qub xwb. Thaum hnov dheev lub suab no, ua rau ntxhais huab tais nco dheev tau lawm hais tias yog Kav Tsawb, txawm yog lub sij hawm twb dhau mus ntau lub xyoo los nws yeej tseem nco ntsoov Kav Tsawb lub suab nyob hauv nruab siab tsis ploj. Txawm yog yuav ntev npaum li twg, lub suab yuav hloov mus lawm deb los ntxhais huab tais nws yeej tseem cim tau. Ces ntxhais huab tais thiaj li hais tias, xav hais tias ntshe yog leej twg no, yog koj xwb los sav? Yog koj nyob hauv no cia rau kuv mam li tawm mus. Twb ntev tag npaum li no lawm los ntxhais huab tais nws yeej tseem chim rau Kav Tsawb, vim rau qhov lub sij hawm thaum uas Kav Tsawb raug txiav txim hais tias nws tsis muaj cai yuav ua tub rog thiab ua hauj lwm rau tsoom fwv mus ib zaug ntxiv. Yog hais tias nyob li ntawm lwm tus ces tej zaum luag twb rais mus ib tug neeg phem ua tub sab tub nyiag rau ub rau no thiab tsis quav ntsej tsoom fwv li lawm. Tiam sis nyob li ntawm Kav Tsawb nws yeej tseem huab hwm thiab txog tav no los nws tseem coj li ib tug neeg zoo thiab pab nws txiv laj mej pej xeem rau txhua txhia qhov chaw, txawm yog tsoom fwv yuav ntsia tsis pom thiab nws yuav tsis muaj npe, txhua yam nws ua zoo yuav tsis raug zwm nyob rau hauv tej ntaub ntawv lawm los Kav Tsawb nws tsis tau quav ntsej. Thiab txij li lub sij hawm ntawd los Kav Tsawb nws thiaj li tau txiav txim siab ncaim mus nyob ib leeg rau puag saum lub roob xyoob uas muaj ib tug niam dej tsaws tsag zoo nkauj nyob rau ntawm Kav Tsawb tog tsev. Txij li thaum ntawd los Kav Tsawb ncaim mus vim yog txoj kev txaj muag rau qhov nws ua yuam kev, thiab tsis tas li ntawd los nws tsis muaj ntsej muag yuav rov qab los mus ntsib mus cuag huab tais uas yog nws tus huab tais Zeej Yim thiab ntxhais huab tais ntxiv li lawm. Qhov txaj muag kuj tsis npaum twg, tiam Tiam sis Kav Tsawb paub hais tias yog Kav Tsawb tseem rov qab los mus txauv los mus zwm rau nkawd, huab tais Zeej Yim yeej yuav tsis pub Kav Tsawb mus. Tiam sis nws yuav ua rau huab tais Zeej Yim puas koob puas npe. Qhov uas nws lees txais ib tug tub rog uas txiv huab tais Vwj Xeeb Pov twb txiav txim rau hais tias tsis muaj cai los ua hauj lwm rau tsoom fwv ntxiv lawm, los nyob nrog nws zoo li no, ntshe lwm tus huab tais yuav tsis huab hwm thiab cov pej xeem sawv daws yuav thuam thiab yuav muaj tus hais li ub li no hais tias Kav Tsawb twb txhaum loj ho tsis rau txim. Tiam sis txhua tus ho raug rau txim raws li txoj cai. Thiab ib qho ntxiv, Kav Tsawb paub hais tias niam huab tais Maum Nyaj Lwj yeej yuav tsis zam txim thiab yuav tsis tso cai rau ntxhais huab tais thiab nkawd los sib hlub raws li nkawd ob leeg txoj kev ntshaw li. Ces Kav Tsawb thiaj li ncaim hauv lub vaj loog tuaj mus txij li thaum ntawd lawm, yam uas nws tsis qhia rau leej twg hlo li. Txij li thaum ntawd los Kav Tsawb tej lus cog hais tias yuav rov qab los uas nws tau cog tseg rau ntxhais huab tais thaum ntawd, thiaj li ua rau ntxhais huab tais chim siab los txog niaj hnub no. Thaum uas Kav Tsawb tau ncaim mus lawm thiab raug txo tawm ntawm txoj kev ua tub rog lawm, ntxhais huab tais los nws thiaj li tau tawm hauv lub vaj loog tuaj mus ntoj ncig raws li nws siab ntshaw. Tau 9 lub hlis nkaus ua ntej thaum uas nws yuav los ntaus ob rab ntaj paj txiv duaj thiab cov cuab yeej ntawd. Vim yog ntxhais huab tais Ntshiab Si yog ib tug neeg uas nyiam paj txiv duaj heev thiab tsis tas li ntawd los cov paj txiv duaj ntawd yog cov cawm nws txoj sia thiab nws tsev neeg txoj sia los lawm ntau zaus. Ntxhais huab tais thiaj li muab cov paj txiv duaj ntawd ntaus rau rab ntaj hais tias yog rab ntaj cawm sia rau cov neeg txom nyem nyob rau txhua txhia lub nroog, pab tiv thaiv cov neeg txom nyem los ntawm cov tub sab. Ces nws thiaj li muab cov paj txiv duaj ntawd ntaus rau nws rab ntaj. Thaum no nkawd ob leeg sib ntsib nyob rau lub khw, ntxhais huab tais thiaj li chim siab thiab hais rau Kav Tsawb hais tias yog Kav Tsawb tseem nyob ces cia rau nws mam li tawm mus. Thaum ntawd Kav Tsawb thiaj li sawv tsees thiab tawm plaws los tuav nkaus rau ntxhais huab tais sab caj npab. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li nres zog, ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Koj ntxub kuv npaum li ko diam los? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Vim li cas koj thiaj li dag kuv? Ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Kuv tsis tau dag koj. Kuv hais tias yuav rov qab los, tiam sis tsis tau hais tias yuav los thaum twg. Thaum no ces haj yam ua rau ntxhais huab tais npau taws thiab nws chim siab, ntxhais huab tais thiaj li tig hlo los tib tawg ncuav rau Kav Tsawb sab plhu. Thiab ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Yog kuv nim hais tias koj yog tus neeg dag, koj yeej yog tus neeg dag tiag tiag li. Tab txawm yog koj tej lus cog kiag los koj yeej tseem dag. Koj hais tias yuav rov qab los tab sis tsis tau qhia hais tias yog thaum twg. Txhais tau hais tias koj mus tsis tau, hnub twg koj xav rov qab los mam li los. Ho yog koj mus tau lawm, ces koj yeej mus ntxiv. Thaum twg txoj sia tu ntshe koj mam rov qab los coj lub cev tuag los zwm rau hauv vaj loog lawm xwb pob. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Kav tsij hais kom txaus koj siab, vim hais tias kuv yog tus txhaum lawm. Yog koj yog tus txhaum thiab txhaum loj heev li, uas koj tseem yuav cheem kuv nyob ua dab tsi? Xav nyob ib leeg ces koj kav tsij nyob ib leeg hauv lub khw no. Kav Tsawb thiaj li tso plhuav ntxhais huab tais Ntshiab Si sab tes thiab maj mam mus zaum kiag rau ntawm lub rooj. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Twb yog kuv nyob ib leeg los ntev dhau lawm, hnub no kuv thiaj li xav kom muaj neeg zaum ntawm ib sab nrog noj mov xwb, tiam sis yog koj tsis xyeej los kav liam. Thaum no ntxhais huab tais nws thiaj li npau taws vog thiab hais tias, Koj xav hais tias hais li ntawd ko ces kuv yuav zoo siab no los? Es kuv yuav kam los nrog koj zaum. Txoj kev mob uas koj muab cog rau kuv, nws nyob nraim kuv nruab siab txhua hnub txhua hmo. Ib tug tib neeg zoo li ntawm ko, ib tug tib neeg tsis muaj siab ntsws, ntshe koj yeej tsis muaj hnub paub txog li. Ces ntxhais huab tais thiaj li los rho kiag nws rab chais ntawm lub rooj nrov nrawj thiab ntsaws hlo rau hauv lub hnab uas pav zoj rau ntawm nws sab plab hlaub lawm. Ntxhais huab tais thiaj li tawm plaws hauv lub khw los mus. Nws thiaj li tuaj mus rau puag tim lub dawm roob nqeeb uas ntsia ntsoov tuaj mus rau hauv lub nroog Vaj Hmoob uas loj thiab dav kawg nkaus. Ntxhais huab tais txawm tuaj zaum nyob rau tom ib lub tw pob zeb ntsia ntsoov tuaj mus rau lub nroog tshav ntuj nrig cua nplawm si ntws, cov hav nqeeb mas qaug zom pes zaws ntaus cua ntxiag rau ub rau no. Ua ciav ntxhais huab tais hnov nrov nrawj ntawm ib sab, nws mam tig hlo saib ua ciav yog Kav Tsawb txawm sim los zaum ntawd. Thaum no ntxhais huab tais txawm ntsia nruj qees rau Kav Tsawb thiab nws rov qab tig hlo feem da rau tom ib sab. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Koj txib tau zaub mov cia tiam sis tsis noj cia li los lawm. Tus tswv khw thiaj li kom kuv pab nqa los rau koj xwb. Na, noj mov rau tso. Thaum no ntxhais huab tais mas nws yeej feem da tib tug npau npau xwb, ces Kav Tsawb thiaj li muab pob mov cia zoj rau nram qab. Nyob rau saum lub roob do do, Kav Tsawb thiab ntxhais huab tais nkawd zaum ua ke nyob rau saum, ho ob tug nees noj zaub thiab tshuab nrov plig plig nyob rau nram qab. Kav Tsawb thiaj li hais tias, lub tsheb nees uas nyuam qhuav tuaj txog rau puag tid yuav tsum yog tij laug Zeej Yim lub. Ib txwm kuv yog tus tuav nees thiab nyob nrawd caij nees rawv ntawm txiv huab tais ib sab. Tab txawm hais tias kuv los nyob ua lub neej tsis muaj dab tsi kuam tes kuam taw, los nyob ywj siab lawm los ho kuv lub siab yeej tseem txhawj xeeb thiab xav nraim hais tias leej twg yuav yog tus caij nees, leej twg yuav yog tus saib xyuas thiab nrog txiv huab tais Zeej Yim mus rau txhua txhia qhov chaw thaum lub sij hawm uas nws tawm rooj. Lub sij hawm uas txiv huab tais muaj lus txib maj ceev, txiv huab tais yuav txib leej twg, tej zaum yeej yuav muaj coob leej ntau tus uas ua hauj lwm tau zoo tshaj li kuv lawm ntau npaug. Tiam sis nrog txiv huab tais nyob los ntev dhau lawm, puag thaum me los txog thaum loj tiav hluas tiav txiv neej yawg tas li no, ua rau kuv xav tsis tawm li hais tias txiv huab tais yuav nrhiav leej twg los ua txoj hauj lwm ntawd. Ntxhais huab tais Ntshiab Si thiaj li hais tias, koj ces tsuas yog xav txoj lub luag hauj lwm thiab paub koj txoj hauj lwm nkaus xwb. Yog txhawj huab tais npaum li ko cas ho tsis nqa mov mus rau huab tais noj, tseem nqa tuaj ntawm no ua dab tsi? Txawm hais tias ntxhais huab tais nws yuav khov khwb kho thiab yog ib tug tub ntsuj tshaj li heev los, thaum lub sij hawm nyob ntawm Kav Tsawb xub ntiag thiab nyob rau hauv Kav Tsawb lub zeem muag lawm, Kav Tsawb yeej tseem saib nws zoo li ib tug nyuam yaus puag thaum ub uas nkawd nyuam qhuav sib ntsib ntawd xwb. Ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Au yau, kuv thov txim los mas. Qhov tseeb tiag kuv yeej txhawj nej txhua leej txhua tus nyob rau vaj loog tib si. Tiam sis nyob li ntawm ntxhais huab tais lawm twb muaj cov txhawj, thiab lub luag hauj lwm ntawd los nws yog cov niam ua mov xwb. Vim hais tias cov tub rog thiaj li yog cov tawm mus sab nraud, ho nyob rau hauv tsev yog cov niam ua mov thiab niam huab tais nrog rau ntxhais huab tais lawv xwb. Kuv thiaj li xav hais tias nyob muaj cov saib xyuas tau nej lawm. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Koj mas thiaj txawj yog tsis nkag siab poj niam tiag li. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Kav liam los mas, txawm li ntawd los ntawd yog thaum koj nyob hauv vaj loog xwb, tam sim no koj twb tawm hauv vaj loog lawm, yuav tsum muaj ib tug saib xyuas thiab tiv thaiv koj tas li. Thiab tsis tag li ntawd los ntshe tseem yuav tau nqa zaub nqa mov raws nraim rau koj noj thiab. Na, cia rau kuv mam li rau mov ntawm no rau koj noj. Thaum no ces Kav Tsawb thiaj li muab kiag pob mov coj los thuav tsuag tsuag. Ntxhais huab tais thiaj li tig los thiab hais tias, Tsis tas yuav ua npaum ko li os, mov xwb kuv yeej noj tau kuv kawg. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Kuv twb tsis tau hais tias yuav pub koj noj ne, kuv tsuas yog rau rau koj noj xwb. Thaum no kuj ua rau ntxhais huab tais nws sab plhu ib nyuag liab zog vim rau qhov hais tias ib nyuag txaj muag rau Kav Tsawb. Nws thiaj li noj ob khawm mov thiab hais tias, Koj tsis nrog kuv noj, kuv ib leeg noj xwb es kuv niam noj tau cas? Kav Tsawb thiaj li hais tias, Koj ib leeg twb ntoj ncig mus rau txhua txhia qhov chaw noj mov ib leeg xwb ne. Ces ntxhais huab tais thiaj li rov qab hais raws li qhov puag ta uas Kav Tsawb tau hais rau nws hais tias, vim yog noj mov ib leeg los ntev dhau lawm, zaum no thiaj li xav kom muaj tus nrog noj. Ces thaum no nkawd ob leeg thiaj li zoo siab thiab noj mov ua ke. Thaum tab tom noj mov, Kav Tsawb thiaj li hais tias, Koj twb ncaim vaj loog tuaj ntev npaum li cas lawm? Ntxhais huab tais hais tias, 3 lub hlis thiab 19 hnub. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ib tug ntxhais yuav tawm mus ua si ntev npaum li ko tsis txiaj txiaj na, yuav tsum nyob hauv lub vaj loog thiab nrog niam huab tais. Tsis tas li ntawd yuav tsum tau kawm tab dab tab qhua thiab yuav tsum tau npaj lub neej thiab, vim hais tias tam sim no koj twb loj lawm. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Yav tag los kuv xav hais tias ntshe kuv muaj txhij muaj txhua thiab tsis ntshaw dab tsi li lawm. Tab sis thaum kuv loj zuj zus, kuv xav hais tias hauv kuv lub neej no, yam kuv xav muaj xav ua tiag tiag yog dab tsi. Thaum lub sij hawm uas koj tsis nyob hauv vaj loog lawm thiaj li ua rau tsis muaj dab tsi khuam tes khuam taw, tsis muaj dab tsi tav kev, ua rau kuv tau tawm mus ncig deb rau txhua txhia qhov chaw. Kuv thiaj li paub hais tias lub ntiaj teb no loj thiab dav npaum li cas, tseem tshuav ntau qhov chaw zoo nkauj thiab ntau lub zos ntau txoj kev cai uas coj tau sib txawv, muaj ntau tsav ntau yam uas kuv tau ntsib. Kuv mus thiab mus, mus thiab mus, ua rau tsis nco qab txhawj txog lub neej yav nram qub qab li lawm. Tsuas yog tab xav hais tias tag kis yuav mus qhov twg ntxiv thiaj li yuav zoo nkauj thiab lom zem xwb. Kuv pheej xav mus tas li, yog hais tias thaum twg kuv nres thiab rov qab los txog hauv lub vaj loog ces kuv... Thaum no ntxhais huab tais hais txog qhov ntawm no, ces nws cia li nres kiag. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yog ua cas mas? Thaum no ntxhais huab tais nws thiaj li co co taub hau thiab hais tias, Tsis muaj dab tsi os. Qhov uas ntxhais huab tais nws xav mus thiab mus, mus thiab mus tas li ntawd vim yog lub sij hawm thaum nws los txog rau hauv tsev, thiab yog hais tias nws nres qhov twg lawm, yuav ua rau nws rov qab tig xav thiab nco txog Kav Tsawb tas li xwb. Thaum nws mus lawm, ces kuj ua rau nws kaj siab thiab nws kuj xav hais tias mus seb puas muaj ib hnub twg mus ntsib Kav Tsawb lossis pom Kav Tsawb nyob rau qhov chaw twg. Tab sis nyob li ntawm Kav Tsawb lawm, nws yeej paub hais tias ntxhais huab tais mus rau qhov twg, thiab lub sij hawm twg ntxhais huab tais nws nyob rau qhov chaw twg, thiab nws paub tas li txhua txhua lub sij hawm, vim rau qhov hais tias cov neeg caum tub sab tuaj yuav nqi taub hau ntawd yeej muaj nyob rau txhua txhia qhov chaw. Lawv mus txog qhov twg noj mov so nyob rau qhov twg ces lawv yeej tham ntsoov nrooj, yog ua zoo mloog ces yeej paub hais tias lawv cov no paub txog ntxhais huab tais Ntshiab Si ntawm lub npe Tub Ntsuj Paj Txiv Duaj yuav mus lub zos tod los tus Tub Ntsuj Paj Txiv Duaj nyob rau tod lawm. Cov tub sab tod tej zaum ntshe nws yeej raug nws muab raws tag ces mus rau lwm lub zos. Vim yog Kav Tsawb hnov tej lus no ua rau nws paub tas li hais tias ntxhais huab tais Ntshiab Si nyob rau qhov twg. Vim yog txoj kev muaj suab nrov npe ntawm ntxhais huab tais ua rau Kav Tsawb twb yeej taug tau ntxhais huab tais lw yam yooj yim, tiam sis Kav Tsawb nws nyob ntsiag to, nyeem ntawv ntsiag to, thiab kawm txuj kawm ci ntsiag to thiaj li ua rau tsis muaj neeg twg paub txog. Cov neeg zej zog uas nyob ze rau ntawm Kav Tsawb uas tau txais kev txhawb pab los ntawm Kav Tsawb, lawv muab Kav Tsawb hu ua xwb fwb xiam ncaus no, thiab lawv sawv daws uas nyob ze rau cheeb tsam ntawd yeej paub txog Kav Tsawb tag nrho, tiam sis lawv muab hu lub npe txawv lawm, thiaj li ua rau tsis muaj neeg paub txog hais tias ua ntej ntawd Kav Tsawb lub npe hu li cas tiag. Twb tau muaj ib zaug uas ntxhais huab tais Ntshiab Si nws tau raug mob thiab los so nyob rau hauv ib lub zos nyob rau ntawm lub taw roob xyoob ntawd. Cov neeg zej zog tau hais rau ntxhais huab tais hais tias kom nws pw so nyob rau ntawd. Qhov lawv txhawj xeeb thiab pab nws mas vim yog lawv hnov nws lub suab npe los ntawm ib tug tub ntsuj tshaj lij tua cov neeg phem, yam uas tsis vam nyiaj txiag los ntawm tsoom fwv, tsuas yog pab cov pej xeem dawb dawb xwb, ces sawv daws thiaj li pab txhawb nqa nws thiab pab nws thaum lub sij hawm nws raug mob. Tus tswv tsev uas ntxhais huab tais tau los so nyob rau zaum ntawd tau hais rau ntxhais huab tais hais tias kom nws nyob tos lawv mus hu xwb fwb xiam ncaus mam li tuaj saib thiab nrhiav tshuaj tuaj kho rau nws. Lawv tsis paub hais tias tus ntawm no ces twb yog ntxhais huab tais. Thiab nyob li ntawd ntxhais huab tais los kuj tsis paub hais tias tus lawv hais ntawd ces txawm yog Kav Tsawb tus neeg uas nws nrhiav los ntev xwb thiab ntag. Nws thiaj li hais tias mob me me li no xwb, kuv tsuas yog thov nej me ntsis tshuaj thiab khaub hlab qhwv li no xwb ces twb zoo lawm, tsis tas tab kaum nej. Ces thaum Kav Tsawb tuaj txog ntxhais huab tais nws twb mus lawm. Kav Tsawb thiaj li tsis caum qab vim paub hais tias txog txij ntxhais huab tais nws mus tau ceev li no, tej zaum nws yeej ntsuas tau nws tus mob lawm hais tias yuav tsis ua li cas. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, nte taw no es koj twb muaj poj niam me nyuam tag lawm los tsis tau? Kav Tsawb thiaj li teb kiag tam sim hais tias, kuv twb muaj ob tug me nyuam lawm hov, ib tug tub ho ib tug ntxhais. Thaum no thiaj li ua rau ntxhais huab tais tig hlo los ntsia rau Kav Tsawb. Ces Kav Tsawb tsis pom qab yuav ntsia tog twg, Kav Tsawb thiaj li hais tias, ntsia kuv dab tsi li ntawd ko, kuv los dag koj xwb. Ib tug tib neeg uas twb tsis muaj chaw nyob, tsis muaj chaw txawb, tsis muaj chaw rau, kiag nkaus qab roob qaum roob zoo li kuv no xwb, es leej twg thiaj li yuav kam los nrog kuv nyob tiv lub neej txom nyem? Thaum no ntxhais huab tais thiaj li xyu kiag pas hlob hlob thiab hais tias, txawm yog los kuv poob siab tag, xav hais tias ib tug neeg li koj xwb yog hais tias muaj me nyuam es yuav ua cas ua tau ib leej txiv. Kav Tsawb thiaj li hais tias, txhob lam hais saib tsis taus kuv li ntawd ko, koj thiaj li saib kuv ua tsis tau txiv xwb. Tiam sis lawv tej neeg zej zog tej thaum mas lawv twb zov tsis tau lawv cov me nyuam, tseem coj tuaj rau kuv zov ib kuag hov. Thaum no ua rau ntxhais huab tais haj yam hnyav rau Kav Tsawb thiab hais rau Kav Tsawb hais tias, ntuj, koj puas yeem yog txog ib tug thawj hauv rog loj, es txog thaum kawg mus zov me nyuam rau zej zog li koj xwb, es koj tej txuj ne mus dua qhov twg tas lawm? Kav Tsawb thiaj li hais tias, ntshe poob rau tog kev tas lawm pob. Txuj ci es nws zoo li tej ntaub ntawv, yuav muab pov rau qhov ub qhov no na, hais tsis nyob hauv nrog cev no xwb los mas. Tab sis ntev li no, ntshe nws twb yaj lawm zuj zus. Thaum Kav Tsawb hais kiag li no, ntxhais huab tais thiaj li hais kiag tam sim hais tias, kuv xav sim nrog koj. Tau Kav Tsawb pom ces ntxhais huab tais lub nrig twb nrov vwg tod tuaj mus, Kav Tsawb thiaj li ua kiag xib qaum xib teg thaiv xyeeb hlo. Tiam sis lub nrig ob twb tuaj mus nrov phooj rau ntawm Kav Tsawb hauv siab ua rau Kav Tsawb txiaj loo zaum ntua nrov poog rau tom ntej. Kav Tsawb nyuam qhuav hais tias tos tso, ua ciav ntxhais huab tais twb thau hlo ntaj. Kav Tsawb thiaj li khaws nkaus tau ib daim pob zeb ntawd coj los cug loo ntxhais huab tais rab ntaj nrov phauj nws pob zeb tawg rhe. Kav Tsawb thiaj li hais tias, tsis yog koj yuav tua kuv pov tseg los? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, thaiv tsis tau ces tuag xwb. Nws tib txiav tuaj mus, Kav Tsawb muab ob lub pob zeb pov rhees rau nrov phauj nws ob lub pob zeb tawg tas. Ces ntxhais huab tais thiaj li tib nkaug tuaj mus, Kav Tsawb kiv pes lees rab ntaj nplees plaws ntawm duav. Kav Tsawb thiaj li tib nrig tuaj mus ti nkaus rau ntawm ntxhais huab tais ntsej muag, tiam sis nws cheem zog tau lub nrig. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li laj kiag nws rab ntaj nrov qub qab tuaj mus, Kav Tsawb khoov nkoos kiv pes lees rau tom ntej thawb ntiag ntxhais huab tais thov qab ncho. Tos nco ua ciav ntxhais huab tais twb nkaug tuaj ti nkaus ntawd, Kav Tsawb thiaj li tib npuaj ob sab tes nrov nphaj tais nrees ntxhais huab tais rab ntaj, nws swb nrov xej rau ntawm Kav Tsawb sab tes. Kav Tsawb thiaj nias kawg nkaus, lub hau ntaj twb nkaus rau ntawm Kav Tsawb hauv siab. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tsum na, koj tsis tsum, kuv yuav ntaus koj ntag hov. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Yog kuv nyiam li ko ntag. Ces ntxhais huab tais thiaj li tib tsij rab ntaj tuaj ntxiv, Kav Tsawb thiaj li tso plhuav rab ntaj xoob. Thaum no rab ntaj thiaj li tib nkaug kiag rau ntawm Kav Tsawb hauv siab, ploj kiag li ib noos lossis ib vog ntiv tes ntawd rau hauv Kav Tsawb hauv siab, ua rau Kav Tsawb ntsaj hlo ib suab. Thaum no ntxhais huab tais ob lub qhov muag thiaj li rua nruj qees, thiab nws thiaj li cheem zog nws tus kheej tib lauj zog nws rab ntaj rov qab tam sim, ua rau Kav Tsawb pom nkaus. Ntxhais huab tais thiaj li txav zog thiab muab nws rab ntaj tso plhuav rau hauv av. Nws thiaj li los qawm lias Kav Tsawb. Thaum Kav Tsawb yuav luag ntog ntawd, ces ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Kav Tsawb, rau koj qhov twg? Thaum no nws thiaj li muab tshawb tsuag tsuag. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ua, mob kuv dhau los. Kav Tsawb mas hnyav li hnyav lawm xwb. Thaum no Kav Tsawb sab tes cia li muag luav, nws lub cev cia li xaub xuav me luav pw luav rau hauv av lawm. Thaum no lub ntxhais huab tais thiaj li saib zoj Kav Tsawb lub qhov txhab luaj nkaus ob nti, tsis paub hais tias mus tob npaum cas, vim rau qhov hais tias rab ntaj nyias nyias xwb, ces tsuas yog pom tej lub qhov liab ploog rau hauv xwb. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li ua tib tug ntsej muag quaj zuj zus thiab hais tias, Kav Tsawb, tsis txhob ua li cas na. Nws thiaj li khiav tso sav ntws ncaj qha mus rau tom nws tus nees, tshawb tsuag tsuag tshawb tsuag tsuag tau kiag ib qho tshuaj. Nws thiaj li los muab Kav Tsawb lub cev pw kiag rau ntawm nws xub ntiag thiab tab tom thuav tsuag tsuag qhov tshuaj ntawd, Kav Tsawb thiaj li ua qhov muag qaib rua tuaj mus ntsia rau ntxhais huab tais. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li tib tig tuaj mus pom Kav Tsawb lub qhov muag qaib, thiaj li ua rau nws cheem zog nws lub suab ncia. Thaum no mas nws lub qhov muag ci quj thiab yuav quj tiag tiag li lawm. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Kav Tsawb, koj puas ua li cas? Kav Tsawb. Thaum no nws txawm tib txiv lij rau Kav Tsawb qhov tso, ua rau Kav Tsawb rhiab ces nws txawm nti zog. Ntxhais huab tais thiaj li tib ntsawj teg rau nws hauv siab nrov nphooj, thiab nteg nqho ib suab hais tias, Neeg txawj dag. Ua rau Kav Tsawb thiaj li luag heev heev thiab sawv tsees kov nkoos tam sim. Ces ntxhais huab tais txawm ntaus ob peb teg ob peb teg, Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ua. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Tsis txhob txawj txawj dag lawm. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Mob tiag tiag ho, koj tsis pom ntshav twb ntws si no xwb los? Ntxhais huab tais twb sawv tsees tam sim ntawd lawm, ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Cas koj yuav siab phem ua luaj li, twb muab kuv tua tseem tsis qw tshuaj rau kuv thiab. Thaum no ntxhais huab tais feem dag, nws thiaj li xav xav rov qab tig los, ces ntxhais huab tais rov qab muab cov tshuaj maj mam nthuav thiab hais tias, Pw twj ywm ntawm ko, kuv mam li muab tshuaj rau. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Qhov niag ntawm no lub tag npaum, es kuv yuav ua cas pw tau na? Thov pw ntawm koj sab ceg yom. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Yog koj cia phim pw qhov niag pob zeb ko xwb os. Ces nws thiaj li nthuav tsuag tsuag Kav Tsawb lub qhov txhab thiab maj mam muab tshuaj coj los pleev rau. Kav Tsawb thiaj li hais rau ntxhais huab tais hais tias, Siab phem ua luaj, tsis yog koj yuav tua kom kuv tuag los cas? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Thov txim los mas, koj txuj twb siab tag npaum, es ua cas koj tseem cia kom kuv nkaug tau koj thiab? Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Kuv txuj siab los kawg koj ho ua qhov muag qab zib rau kuv, kuv thiaj li yuam kev tso tes lawm ne. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Ntuj, cas txawj dag ua luaj li. Kav liam los mas, cia kom zoo li no, es ib tsoom tub ntsuj tua tub sab yuav nqis taub hau, sawv daws thiaj li yuav tsis muaj tsab peev xwm los thuam kuv hais tias kuv tseem swb rog, kuv tseem swb txuj rau ib tug tub sau paj huam thiab. Cia kom zoo li no, es lawv thiaj li paub hais tias kuv tsis swb leej twg. Yog tsis li ntawd ces ntshe lawv yuav hais thiab luag kuv hais tias ntshe koj yuav muab ntawv los ntaus kuv, los yog hais tias koj yuav siv ntawv los thav nrog kuv ob rab ntaj. Tij laug Kav Tsawb, cas twb ntev tag npaum no lawm los koj tsis cia kom kuv yeej ib teg, kom kuv muaj siab li. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Kuv twb cia koj yeej no lawm ne. Ntxhais huab tais hais tias, Cia kom yeej ib yam li yeej tiag tiag hov. Kav Tsawb thiaj li luag luag thiab hais tias, Tseem yuav muaj qhov twg yeej tiag tiag li cas ntxiv thiab? Ces ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Na, tau lawm, koj lub qhov txhab na cia li sawv. Thov txim na, twb yog kuv tshaj lij zog koj lawm, es thiaj li ua rau kuv nkaug tau koj lawm xwb os. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tsis ncaj ncees li, twb ntau ua ntej los tseem siv ntaj thiab. Li ntawd koj es yuav ua cas yeej tau no mas, yuav tsum yog siv tes dawb tes npliag ib yam nkaus mas thaum yeej thiaj li yeej tiag tiag pob. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Txawm tsis yeej kev kom txuj los kuv xav kom yeej li yam. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tshuav dab tsi ntxiv thiab? Hais txog sau paj huam sib tw los? Kuv xav hais tias tej zaum ntshe koj yeej sau tsis yeej kuv li lawm thiab os, vim rau qhov kuv twb kawm los tau ntau xyoo lawm. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Yeej hauv lub siab hos. Sawv daws tuaj tag lawm ces wb mus tim vaj loog os. Thaum no twb yuav tsaus ntuj, lub hnub qaij nrus, lub qab ntug ntsuab xiab. Ntxhais huab tais hais li ntawd, thiab nws thiaj li zuaj zog nws rab ntaj sawv tsees ncaj nraim mus rau tom nws tus nees lawm. Kav Tsawb sawv tib pob qhov qub thiab ntsia ntsia rau ntxhais huab tais, nws xav twj ywm rau hauv nruab siab hais tias, Yeej hauv lub siab no los? Ces nws thiaj li ib nyuag luag, Kav Tsawb thiaj li ntsiab ntho tau nws phau ntawv thiab hu nrov nrov hais tias, Tos kuv thiab mas. Ces nws thiaj li khiav khiav los nce hlo saum nws tus txiv nees. Nkawd ob leeg thiaj li phov nees ntws los mus raws lub caj qaum roob ntawm lub roob nqeeb ntawd, nrog rau cov noog luv ya los mus nrhiav chaw pw zom pes zaws. Kav Tsawb nkawd ob leeg phov nees ntws sib raws nrws los mus rau puag tim txiv huab tais Vaj Hmoob lub vaj loog. Nkawd ob leeg los mus sib tham txog ntawm txiv huab tais Vwj Xeeb Pov. Ces ntxhais huab tais thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Thaum kuv tseem me, kuv tuaj nrog hlob Vwj Xeeb Pov nyob, nws hlub kuv tshaj plaws li. Zoo yam li nws tseem hlub kuv tshaj li kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm thiab. Tej zaum nws ntshai hais tias nyob tsam kuv tu siab, nws thiaj li tsis pub rau kuv tu siab hlo li. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws tsis yog hais tias hlub cov me tub me nyuam xwb, tiam sis nws hlub tag nrho cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws, thiab nws hlub daim av ntawm no. Txawm hais tias nws txoj sia tu lawm los kuv vam thiab cia siab hais tias nws yuav yog ib lub kaus roos, roos tag nrho peb lub teb chaws ntawm no txhiab niaj puas xyoo, kom tej me tub me nyuam ntau txheej ntau tis sawv daws tau ua qoob ua loo thiab khwv noj nyob rau hauv daim av ntawm no mus kom tag ib sim. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Lub hli tas los kuv twb nyuam qhuav los saib hlob Vwj Xeeb Pov, nws tseem noj qab nyob zoo thiab khov kho xwb. Xav tsis txog hais tias lub sij hawm twb tsis ntev, cas hlob Vwj Xeeb Pov twb sim tso peb sawv daws tseg lawm. Hnov hais tias ntawd yog yam uas txiv huab tais Vwj Xeeb Pov txaus siab lawm, thiaj li ua rau tsis muaj leej twg yuav cheem tau txiv huab tais txoj hau kev. Koj los tsis txhob tu siab heev thiab ntxhais huab tais. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Txawm tu siab npaum li twg los ntawd yog txoj hau kev uas hlob Vwj Xeeb Pov xaiv lawm ces tej zaum nyaj nws yuav tu siab lawm. Peb cov me tub me nyuam nyob tom qab tsis tsim nyog yuav tu siab rau txoj hau kev uas nws xaiv. Qhov tu siab ces yog peb yuav sib ncaim mus ib sim, peb cov txiv tub yuav tsis tau sib ntsib sib pom ib zaug ntxiv. Pom los ntshe tsuas yog hauv tus dab ntub npau suav. Txoj kev zoo ces ntshe tsuas yog khaws cia rau hauv nruab siab rau peb cov me tub me nyuam ua tus qauv tau kawm thiab khaws cia rau tej xeeb tau qhia rau tej xeeb leej xeeb ntxwv tom qab lawm xwb. Thaum no cov huab tais txhua txhua lub nroog nyias puav leej tso nyias ib tug thawj txiv tsav xwm tuaj mus tim ntsej tim muag, ho cov uas lawv nyob ze thiab lub nroog tsis nyob rau qhov chaw phom sij, ces lawv tus huab tais kuj tuaj kiag, ho qee leej txiv tsis tuaj los tub tuaj. Tsawg tsawg leej xwb thiaj li tso cov thawj txiv tsav xwm tuaj tas ntsej tas muag ntawm huab tais. Tag nrho cov uas tuaj koom ntawd leej twg los yeej quaj thiab tu siab kawg nkaus. Ho tus uas yuav ntxim muaj kev nyuaj siab thiab tu siab tshaj plaws ces txawm yog tub huab tais Tsav Fwj Koob nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd, Tsav Fwj Koob tus thawj txiv tsav xwm kuj tau cheem cheem thiab hais rau nws hais tias, Tub huab tais, tsis txhob tso koj tus kheej lub siab ntsws poob mus rau hauv txoj kev tu siab tob tob li ntawd ko, nws thiaj li yuav ua rau koj khov kho thiab muaj lub peev xwm muaj lub dag zog kho tuaj. Ces tom qab txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub ntees ntawd tag, Vwj Loov Thaij kuj tau sawv los tuav tswj nws txiv lub meej mom thiab lub hwj chim hauv caw ntshav tim ntsej tim muag ntawm tej poj yawm txwv txoob thiab cov huab tais ua ntej ntawd ntau txheej ntau tis, thiab tas ntsej tas muag tim ntsej tim muag ntawm cov tub rog thiab cov huab tais sawv daws coob coob hais tias Vwj Loov Thaij yuav los yog tus txiv huab tais Vaj Hmoob txuas ntxiv tom ntej no. Ces qhov twg uas nws txiv ua tseg tsis tau tiav los nws yuav los leg, ho qhov twg uas tsis zoo los nws yuav los tsim kho. Ho tus txiv huab tais twg tsis tsim nyog kav tswj lub nroog twg los nws yuav muab rho thiab hloov dua tus tshiab los ntawm nws txoj kev ntsuam xyuas. Tom qab uas nws nce ua huab tais tau peb lub hlis lawm, nws yuav saib xyuas tej no. Nyob rau lub sij hawm ntawd, txiv huab tais tus thawj txiv tsav xwm uas yog Tswb Tuam kuj tau hais rau txiv huab tais hais tias kom txiv huab tais cia li tshaj txog qhov nws qhov teeb meem rau txiv huab tais Vaj Hmoob hais tias Zeb Dub tab tom caij tsuj nws thiab yuav npaj sawv los ua tus loj, kom txiv huab tais Vaj Hmoob pab daws qhov teeb meem no thiab. Tiam sis Tsav Fwj Koob kuj cia li kav liam, vim nws xav hais tias ua ntej peb lub hlis uas txiv huab tais yuav ntsuam xyuas tau ntawd, ces ntshe Zeb Dub twb muab nws tua tuag lawm. Thiab tam sim no huab tais los lees li no, tiam sis saib hauv huab tais lub siab tseem ntxhov hnyo thiab. Txiv huab tais Vaj Hmoob uas yog nws txiv ntawd nyuam qhuav tuag sov so li no, ntshe tab tom ntxiv kev nyuaj siab rau txiv huab tais Vaj Hmoob xwb. Ces nws thiaj li kav liam cia nws qhov teeb meem nws mam li daws nws. Tab sis ib qho tshwj xeeb nyob li ntawm ob lub nroog uas nkawd ob kwv tij uas yog Vwj Loov Thaij thiab Vwj Koob Tsheej nkawd ob lub nroog, xws li yog lub nroog Roob Zeb Qua Poj thiab lub nroog Toov Seem. Yog hais tias Vwj Loov Thaij tau los ua tus txiv huab tais Vaj Hmoob lawm, lub nroog ntawd yuav tsum muaj ib tug mus nyob zov, thiab tus ntawd yuav yog leej twg tsis tau, yuav tsum yog Kav Tsawb tib leeg xwb. Thaum hnov dheev li no ua rau sawv daws txawm ua vig ua voog thiab tig zom zaws sib ntsia hais tias ua ciav tsis muab rau kuv, kuv lub nroog nyob ze ntawd tshaj plaws. Ib tug hais tias cas tsis muab rau kuv, kuv yog tus uas muaj tub muaj kiv ntau thiab tsis tag li ntawd, kuv lub hwv cheej loj dua ntais. Nyias los tsuas xav kom muab rau nyias xwb, tab sis Kav Tsawb yeej xav tsis txog li hais tias txiv huab tais Vwj Loov Thaij yuav muab rau Kav Tsawb. Tab sis ntawd kuj tsuas tseem yog lub npe xwb thiab, tom qab peb lub hlis txiv huab tais Vaj Hmoob yuav xa tsab ntawv thiab xa tub rog tuaj mus caw Kav Tsawb kom txog ntua rau ntawm tsev. Thaum txiv huab tais tau tshaj li no mus lawm, ces leej twg los kuj los cov nyom tsis tau hlo li. Ho nyob li ntawm Kav Tsawb los thaum nws hnov dheev li no, nws yeej paub zoo hais tias tsis yog ib qho yooj yim, vim nws twb tau nrog huab tais Zeej Yim nyob puag thaum me los txog thaum loj ua tsov ua rog rau txhua txhia qhov chaw pab tus loj nrog tus me. Nws paub hais tias cov neeg uas nyob los ntev tshaj nws thiab muaj hwj chim tshaj li nws yeej yuav tsis txaus siab. Ho nyob li ntawm qhov uas Vwj Loov Thaij muab lub nroog no rau Kav Tsawb, mas vim yog Vwj Loov Thaij pom txog lub peev xwm ntawm Kav Tsawb, txawm yog lub sij hawm tau ntev dhau ntau xyoo dhau los no uas Kav Tsawb ib leeg nyob rau puag saum roob xyoob xwb los txhua txhua zaus uas Vwj Loov Thaij tuaj mus saib nws tus kwv, Vwj Loov Thaij yeej tsum tuaj mus saib Kav Tsawb xwb thiab. Thiab tsis tas li ntawd los txhua txhua zaus uas Vwj Loov Thaij nws muaj ib lub koob tsheej dab tsi los nws yuav tsum caw txog Kav Tsawb, ua rau Kav Tsawb thiab Vwj Loov Thaij lawv sawv daws tau sib tham sib cuag ncua tas li. Ces Vwj Loov Thaij thiaj li ntseeg hais tias Kav Tsawb thiaj li yog ib tug neeg zoo txaus uas yuav los tiv thaiv lub nroog Roob Zeb Qua Poj thiab tsab peev xwm los Kav Tsawb thiaj li yuav muaj txaus los tiv thaiv lub nroog ntawd. Thaum no tom qab uas Vwj Loov Thaij tshaj tej lus no tag, Kav Tsawb nws kuj tau muaj lub zoo fwv tsam, ces nws thiaj li tau nrog Vwj Loov Thaij tham thiab hais rau Vwj Loov Thaij hais tias, tij laug Vwj Loov Thaij, kuv tsis nkag siab yog vim li cas koj thiaj li muab lub nroog ntawd rau kuv. Cuag nkaus li koj tab tom yuam kom kuv mus rau sawv daws ntxub. Ces Vwj Loov Thaij thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, kuv yeej paub hais tias ntawd yog ib txoj hauj lwm hnyav kawg nkaus rau koj, tiam sis txawm li cas los yuav tsum yog koj xwb thiaj li yuav ua tau. Thiab kuv yeej paub hais tias koj nyob li ko los ntev lawm, yog koj tseem tos dab tsi? Qhov Kav Tsawb nyob xob pus li no los ntev tsis yuav poj niam tsis npaj lub neej, tsuas yog niaj hnub nyeem ntawv nyob zoo yam li ib tug neeg uas tsis muaj lub hom phiaj loj, tsis paub npaj lub neej los vim yog Kav Tsawb nws paub zoo lawm hais tias nws lub meej mom ncav tsis cuag ntxhais huab tais. Ho nyob li ntawm Vwj Loov Thaij uas tam sim no yog Kav Tsawb ib tug phooj ywg zoo tshaj plaws, nws li yeej paub zoo txog qhov ntawm no hais tias Kav Tsawb tus uas nws hlub thiab nyiam tshaj plaws ces tsuas yog ntxhais huab tais xwb. Tiam sis Kav Tsawb yuav tsis muaj tsab peev xwm ncav thiab coj kom tau ntxhais huab tais los ua nws tug. Yog hais tias Kav Tsawb lub meej mom muaj tsis txaus, ces Vwj Loov Thaij thiaj li muab lub nroog ntawm no rau Kav Tsawb txhawm rau qhov kom Kav Tsawb tau yog ib tug huab tais thiab. Kav Tsawb thiaj li hais rau Vwj Loov Thaij hais tias, tij laug Vwj Loov Thaij, tiam sis nyob rau hauv rooj plaub zaum tas los ntawd kuv twb raug txiav thiab txwv tu nrho tsis pub ua hauj lwm rau tsoom fwv lawm. Ntshe tsoom fwv sawv daws yuav tsis txaus siab rau koj yog thaum lawv paub txog qhov ntawm no. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, kuv twb tawm tsab cai tshiab lawm, thiab kom koj nco qab hais tias qhov kuv xaiv koj los ua tus tswv nroog nyob rau lub nroog Roob Zeb Quav Poj, tsis yog hais tias txhawm rau koj xwb, tiam sis txhawm rau cov pej xeem nyob rau lub nroog ntawd thiab, kom lawv tau ib tug zoo huab tais, txhawm rau lub luag hauj lwm rau sawv daws thiab lub luag hauj lwm loj koj yuav tsum tau ua, Kav Tsawb. Nyob rau hauv txiv huab tais Vaj Hmoob lub nroog, cov pej xeem thiab cov tub rog tej nom tswv txhua leej txhua tus tuaj koom txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub ntees nyob rau zaum no. Tom qab uas txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub ntees twb muab leg yuav tiav lawm, nyob rau hauv lub tuam tsev loj loj, Kav Tsawb tau hais rau tus txiv huab tais Vaj Hmoob tshiab uas yog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tus tub hlob Vwj Loov Thaij hais tias, Tij laug Vwj Loov Thaij, txawm li cas los kuv ua koj tsaug ntau ntau kawg qhov uas koj muab lub nroog Roob Zeb Quab Poj ntawd rau kuv, tiam sis tig mus rau ib seem, cuag nkaus li koj tab tom ua kom sawv daws ntxub thiab xav muab kuv tua pov tseg xwb. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Kuv paub txog qhov ntawd koj zoo. Kuv yeej paub hais tias kev uas yuav muab lub nroog Roob Zeb Quab Poj rau koj cuag nkaus yog lub nra hnyav tshaj plaws, tiam sis kuv ntseeg hais tias koj yeej txheem tau lub nra ntawd. Koj tsis txhob poob siab, kuv yuav tso tub rog tiv thaiv koj txhua txhia lub sij hawm, thiab no mus rau peb lub hlis tom ntej no koj yuav tsum nyob hauv vaj loog no xwb, tsis rov qab mus nram tsev lawm. Ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Kuv yuav tsum tau mus. Thaum no Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Tsuas tshuav peb lub hlis lawm xwb, koj nrog kuv nyob ntawm no thiab kawm paub txog cov kev cai hauv vaj loog thiab tsis tag li ntawd los pab kuv ua qa num qee tsav qee yam thiab. Mas qhov uas Vwj Loov Thaij tsis kam rau Kav Tsawb nws rov qab mus rau nram nws lub tsev lawm, mas Vwj Loov Thaij yeej paub hais tias txij ntua thaum nws tau tshaj tawm rau sawv daws hais tias nws yuav tso rau Kav Tsawb los ua tus thawj txiv huab tais, tus txiv huab tais nyob rau hauv lub nroog Roob Zeb Quab Poj. Ces cov nom tswv uas yeej muaj lub zeem muag thiab yeej muaj lub hom phiaj uas xav tau lub nroog Roob Zeb Quab Poj ntawd los ua nws tug lawm thiaj li tsis txaus siab, mas yeej yuav tsum muaj neeg los sis hais tias lawv yeej yuav tsum tso neeg mus nyob yam kev yam ncua tos Kav Tsawb thiab npaj tua Kav Tsawb lawm. Ces thaum no Vwj Loov Thaij nws thiaj li ua txuj hais tias muaj hauj lwm thiab xav kom Kav Tsawb nyob kawm ub kawm no hauv vaj loog huab tais Vaj Hmoob no xwb. Tiam sis Kav Tsawb tau hais rau Vwj Loov Thaij hais tias, Tij laug Vwj Loov Thaij, txawm li cas los tej zaum kuv yuav nyob tsis tau, vim rau qhov hais tias nyob rau nram kuv tsev tsis yog kuv ib leeg xwb, tiam sis kuv tshuav ib tug kwv nyob rau nrad. Yog li ntawd tej zaum kuv yuav rov qab mus coj nws nrog kuv mus nyob rau lub nroog Roob Zeb Quab Poj. Thaum no lauj, thiaj li ua rau Vwj Loov Thaij nws poob siab nthav ces nws thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Koj twb hais tias koj ib leeg nyob xwb no ne. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Nyuam qhuav yog peb hlis dhau los ntawd xwb, kuv tau mus ntsib tus kws ntsuag ntawd nyob rau puag nram ib lub khw. Nws tsis muaj niam tsis muaj txiv tag lawm, nws pw nyob rau ntawm tus qab taw ntais xwb, tsis muaj leej twg ntsia pom nws txoj sia thaum uas nws twb yuav tuag tiag tiag li lawm. Vim yog hlub thiab txhawj tshua txog nws heev, kuv thiaj li khaws nws coj los tu thiab coj los nrog kuv nyob. Lub sij hawm peb lub hlis dhau los no, kuv yim ntsia nws, ces yim zoo li wb yog tib tsev neeg lawm xwb. Kuv yuav tso nws nyob ib leeg tsis tau. Thaum no lauj, Vwj Loov Thaij xav zoj hais tias ib txoj sia pauv ib txoj sia. Txawm nws lub ncauj tsis hais tawm los los Vwj Loov Thaij thiaj li sawv kiag rau pem Kav Tsawb hauv ntej thiab tuav nkaus rau Kav Tsawb, hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, yog koj hais li ntawd ko los cia ua li no, cia rau kuv mam li tso tub rog sawv daws mus pab tiv thaiv thiab coj nws los xwb. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ua tsaug tij laug Vwj Xeeb Pov, tiam sis ntshe nws yuav tsis zoo li lub siab xav, vim hais tias kuv tus kwv ntawd nws yuav tsis kam nrog leej twg mus, thiab ib qho ntxiv thaum kuv yuav tuaj los kuv tau hais rau nws hais tias yog kuv tsis tau rov los nws tsis txhob ntseeg leej twg thiab nrog leej twg mus. Txawm li cas los xav hais tias yog kuv rov qab mus saib kuv lub tsev dua ib zaug ntxiv, tsis paub xyov thaum twg mam li rov qab tau los dua. Thaum no Vwj Loov Thaij tsis pom qab yuav cheem Kav Tsawb li cas, ces Vwj Loov Thaij thiaj li tau hais rau Kav Tsawb hais tias, Yog li ntawd ko, li cas los yog koj yuav mus no ces ua zoo saib na. Nyob rau tej lub sij hawm ntawd ces ntxhais huab tais Tshiab Siv tseem tab tom nrog tej nom tswv ib tug rau ib tug tham lus. Ntxhais huab tais tau mus ntsib tub huab tais Tsav Fwm Koob. Nws yog tib tug huab tais uas hnub nyoog me tshaj plaws ntawm txhua txhua tus huab tais uas tuaj koom txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub ntees nyob rau zaum no, uas yog 11 xyoos ntawd xwb. Thaum tus huab tais nws pom dheev ntxhais huab tais ces ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Thov hawm txog tus huab tais, tiam Xyooj Dag, yog kuv nco tsis yuam kev koj yuav tsum yog huab tais Tsav Fwm Koob. Thaum no huab tais Tsav Fwm Koob thiaj li hais tias, Thov txim ntau thiab tus me muam hlob, uas kuv zeem tsis tau koj lawm, uas yog li ntawd koj lub suab npe yog leej twg thiab hu li cas? Thaum no Tsav Fwm Koob tus thawj txiv tsav xwm uas yog Ntsuab Xwm thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tus ntawm no ces txawm yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj tus ntxhais uas ntshiab si, thiab tsis tag li ntawd los nws yog ib tug tub ntsuj tua ntaj raws tua tub sab yuav nqi taub hau uas muaj txuj siab tshaj plaws ntawm pab pawg tub ntsuj tua ntaj uas raws tua tub sab ntawd. Nws pab pawg yog pab pawg tshaj li dua ntais. Thaum no ces huab tais Tsav Fwm Koob thiaj li hais tias, Au, zoo siab ntau uas tau ntsib koj. Thaum no ntxhais huab tais ntshiab si thiaj li hais tias, Zoo siab yam nkaus tiam sis qhov tseeb tiag lawm kuv tsis yog ib tug tub ntsuj tua ntaj raws tua tub sab, tiam sis kuv tsuas yog ib tug tub ncig ntuj xwb thiab kuv ib leeg xwb tsis muaj pab pawg. Thaum no ces thawj txiv tsav xwm Ntsuab Xwm thiaj li hais tias, Au, nyuam yaus thov txim ntau os. Hnov ntxhais huab tais lub suab npe los lawm ntev ua rau nyuam yaus nkag siab yuam kev. Vim li cas txhua txhua pab pawg tub ntsuj raws tua tub sab ho xyav ntxhais huab tais lub npe hais tias yog tus tub ntsuj tua ntaj uas tshaj li dua ntais ntawm txhua txhua pab pawg? Thaum uas ntxhais huab tais twb tsis yog ib tug tub ntsuj tua ntaj, tsuas yog ib tug neeg nto ncig xwb. Thaum no ces ntxhais huab tais ntshiab si thiaj li hais tias, Tej zaum lawv tsuas lam hais xwb. Thaum no tub huab tais thiaj li hais tias, Tos me ntsis tso, yog neb tab tom tham txog dab tsi? Vim li cas kuv ho tsis tau hnov dua txog pab pawg tub ntsuj tua ntaj uas raws nrhiav tua tub sab li? Ces thawj txiv tsav xwm Ntsuab Xwm thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuam yaus los kuj tsis tau paub zoo thiab, tiam sis raws li nyuam yaus xav lawm, pab pawg no tej zaum nws yeej muaj ntev los lawm thiab muaj nyob rau hauv txiv huab tais Vaj Hmoob lub vaj loog xwb. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Qhov tseeb tiag lawm nws tsis yog li ntawd ko. Pab pawg tub ntsuj tua ntaj raws nrhiav tua tub sab yuav nqi taub hau ntawd, nws nyuam qhuav muaj los tsis ntev thaum txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tau sawv los ua tus txiv huab tais Vaj Hmoob. Thaum ntawd tau tshwm sim muaj ib pab pawg uas yog peb Hmoob tib yam nkaus tau tsim kev kub ntxhov rau txhua txhia qhov chaw, thiab lawv tsim kev kub ntxhov los ntawm lub tsam thawj hais tias lawv yog pab pawg ncaj ncees. Los sis yog tsoom fwv thiab cov tub rog sawv daws muab lawv hu ua pab pawg hma dawb no. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws kuj tsis txib tub rog mus rhuav tshem pab pawg no, tiam sis nws kuj nrhiav lub tswv yim yuav los daws qhov teeb meem ntawd kom txhob muaj pab pawg no. Thaum lawv sawv daws paub hais tias txiv huab tais Vaj Hmoob tsis lees txais lawv txoj cai, thiaj li ua rau lawv txaj muag thiab khiav tawm hauv lub nroog Vaj Hmoob lawm. Tom qab ntawd txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li rhiab hais tias nyob tsam lam sawv muaj lwm pab pawg zoo li pab pawg hma dawb no ntxiv, ces nws thiaj li daws qhov teeb meem no los ntawm qhov hais tias yog leej twg xav tuav txoj kev ncaj ncees tiag, tus ntawd tsis yog hais tias yuav tau txoj kev ncaj ncees xwb, tiam sis nws tseem tau nyiaj txiag los ntawm nws txoj kev ncaj ncees thiab. Xws li hais tias raws nrhiav tua cov tub sab thiab cov neeg phem uas txiv huab tais tsis tuaj yeem ntes tau thiab txoj cai ua tsis tau li cas rau nws, ces cov tub sab ntawd thiaj li raug sau npe thiab tus nqi taub hau cia rau hauv txiv huab tais vaj loog tib si. Thaum sau tau los txiv huab tais thiaj li pom hais tias nws yog ib tug zov uas rhiab thiab txaus ntshai kawg nkaus, vim rau qhov hais tias cov tub sab uas nyob saum qaum saum toj ntawm txoj cai uas tsis ua raws li txoj cai hauv vaj loog thiab huab tais tsim los ntawd, kam muaj yog 300 tawm leej neeg nkaus. Ces txij thaum ntawd los thiaj li muaj nqi taub hau rau cov neeg no, yog leej twg txiav tau lawv caj dab los, thiab thiaj li muaj los tas li, muaj los zuj zus los. Tiam sis txij li thaum txiv huab tais teeb tsa pab pawg no los, ces kuj ua rau cov tub sab no tsawg los zuj zus thiab lawv tsis muaj tsab peev xwm yuav ua phem heev npaum li qub lawm. Ces kev tos tua neeg nyob rau yav kev yam ncua thiaj li muaj tsawg los zuj zus nyob rau txiv huab tais Vaj Hmoob lub vaj loog thiab nws ciam liaj ciam av. Muaj qee zaus lawv pab pawg no thiaj li tau raws cov tub sab ntawd dhau tawm plaws mus rau lwm lub nroog lawm. Twb yog vim li no ntag cov pej xeem nyob rau txhua txhua lub nroog thiaj li rhais chaw, maj mam rhais chaw los lawm zuj zus los nyob rau lub nroog Vaj Hmoob no tag. Tam sim no txhua txhia qhov chaw vaj tse thiaj li puv tag, tsis hais qab roob qab hav nyob rau lub nroog Vaj Hmoob no puag tim tej toj roob los yeej muaj zej zog tas, kev lag luam thiaj li dhuav dav thiab loj lawm zuj zus tuaj. Yog yuav muab hais lawm ces txhua txhua yam no tshwm sim los ntawm pab pawg hma dawb xwb. Lawv yog cov xub pib thiaj li ua rau txiv huab tais tawm tau lub tswv yim no. Ces txiv huab tais Tsav Fwm Koob thiaj li hais tias, Ua, yog vim li cas kuv thiaj li tsis tau hnov txog qhov ntawm no los dua li? Thaum no thawj txiv tsav xwm Ntsuab Xwm thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, nyuam yaus thov hais zam lub txim rau koj thiab. Tiag tiag los ces tej ntaub ntawv uas koj tau nyeem nws yog cov ntaub ntawv qub puag thaum ub lawm xwb, vim rau qhov hais tias Txoov Thawj Tswj Zeb Dub tau muab cov ntaub ntawv tshiab thiab cov kev kawm tshiab uas nkag los ntawm txhua txhua lub nroog coj mus cia rau tom nws lub tsev teev ntaub ntawv tag lawm, koj thiaj li tsis tau kawm thiab paub txog tej tswv yim tshiab ntawm huab tais vaj Hmoob no hlo li, thiaj li lwm lub nroog hlo. Thaum no txiv huab tais Tsav Fwm Koob thiaj li hais tias, ua ciav kuv yuav poob qab deb ua luaj. Txoov Thawj Tswj Zeb Dub twb paub txog tej ntawm no los ntev lawm, tiam sis nws ho tsis siv lub tswv yim no los daws teeb meem, nws ho tso tub rog mus tua pab pawg Hma Dawb tas li. Tsim nyog lawm qhov uas pab pawg Hma Dawb lawv tsis lees paub txog peb txoj cai nyob rau vaj loog. Ces thaum no tab tom ncaj rau thaum Kav Tsawb nws tab tom yuav rov qab los mus rau puag nram nws lub tsev uas nyob rau puag nram lub roob xyoob nyob rau lub nroog Tooj Sawm ntawd. Kav Tsawb txawm los tshwm kiag rau tom lub qhov rooj tab tom yuav nkag rau ib chav dav dav uas cov neeg tab tom sib tham zog pes zaws. Kav Tsawb saib zoj ntxhais huab tais tseem tab tom nrog ib tug tub huab tais tham. Kav Tsawb thiaj li xav zoj hais tias, yam los muaj ntxhais huab tais nrog nws taug kev mus tseem yuav yog ib qho zoo heev. Ho nws lub siab xav zoj hais tias tig hlo tuaj, tig hlo tuaj koj pom kuv. Tiam sis ntxhais huab tais nws kuj tsis tig los. Kav Tsawb thiaj li los mus hla dhau ntawm ntxhais huab tais nraub qaum tawm plaws txog rau tom lub qhov rooj loj no, ces Kav Tsawb tig hlo rov qab los ntsia ntsia cov neeg coob coob ua vig ua voog. Tiam sis ntxhais huab tais los nws kuj tseem sawv nws qhov qub, ces Kav Tsawb thiaj li tawm plaws mus lawm. Thaum no twb muaj ob peb tug hluas ua tav muag ntsia tuaj mus rau Kav Tsawb thaum Kav Tsawb ploj ntais lawm. Ces ib tug ntawm cov tub rog uas saib xyuas lawv cov thawj coj ntawd thiaj li los khoov ntsis rau nws ib tug thawj coj, tsis muaj leej twg paub li hais tias yog leej twg. Vim rau qhov hais tias sawv daws ua vig ua voog, koj los tsis quav ntsej kuv, kuv los tsis quav ntsej koj. Tiam sis thaum tus hluas uas zov lawv cov rooj ntawd los khoov ntsis rau nws tus thawj coj, nws tus thawj coj ntawd ces txawm yog ib tug txiv huab tais nyob rau pem lub nroog Roob Tsua Ntuj uas nyob puab kiag rau lub nroog Roob Tsua Dawb ntawd. Tus txiv huab tais no nws yeej vam thiab ntshaw lub nroog Roob Zeb Quav Poj ntawd los ua nws tug heev thiab ntshaw ntes los heev lawm. Thiab hauv nws lub siab nws yeej xav los tas li hais tias lub nroog Roob Zeb Quav Poj ntawd yeej yog nws tug, thiab yog nws poj yawm txwv txoob ntiag tug puag thaum ub los mus. Ces nws yeej suav hais tias yog hnub twg txiv huab tais Vwj Loov Thaij tso lub nroog ntawd tseg, ces lub nroog ntawd yuav tsum yog nws tug xwb. Thaum no ces nws thiaj li xav kom Kav Tsawb tuag, vim hais tias Vwj Loov Thaij muab lub nroog ntawd rau Kav Tsawb lawm. Ces nws thiaj li tig hlo hais kiag rau nws tus tub txib ntawd. Thaum no lawv sawv daws thiaj li sib sib ntsia, ces cov tub qhe uas zov nyob rau lub tuam tsev, cov neeg coob coob sawv daws, tib cov nom tswv tib yam nkaus xwb tseem tab tom sib sib tham, ces cov hluas ntawd thiaj li maj mam nyias xaub nyias tawm rau sab nraud lawm. Ua ciav tib pliag zoj, ntxhais huab tais xav zoj ua ciav nws twb ncig pom tej neeg coob npaum li no, cas zoo nkaus li tsis pom Kav Tsawb li. Ces ntxhais huab tais thiaj li ncaj nraim los noog rau nws tus tij laug Vwj Loov Thaij hais tias, Tij laug Vwj Loov Thaij, koj puas pom tij laug Kav Tsawb? Thaum no nws thiaj li hais tias, Kav Tsawb twb mus lawm. Ntxhais huab tais ntshai si thiaj li hais tias, Mus rau qhov twg? Kav Tsawb rov qab mus rau nws lub zos lawm. Thaum no ntshai si thiaj li hais tias, Ua cas ntev npaum li no ntxhais huab tais ho tsis noog Kav Tsawb ib lo hais tias Kav Tsawb nyob qhov twg li. Thaum no nws thiaj li noog rau Vwj Loov Thaij hais tias, Tij laug Vwj Loov Thaij, koj puas paub hais tias Kav Tsawb nyob rau qhov twg? Yog koj paub thov koj qhia kuv thiab. Ces Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Kav Tsawb nws lub tsev nyob rau puag nram ciam teb uas peb ceg ciam teb los mus sib tshuam ntawm lub nroog Too Seem thiab lub nroog Laj Tsawb nrog rau lub nroog Vaj Hmoob no los mus sib tshuam. Tiam sis Kav Tsawb lawv lub zos ho nce mus rau sab uas nyob rau lub nroog Too Seem lawm. Nws nyob rau ib qhov chaw nraim heev, xyov koj puas yuav paub. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Ua tsaug nawb tij laug, kuv paub lawm. Vwj Loov Thaij yeej paub hais tias ntxhais huab tais ntshai si yuav mus caum Kav Tsawb, ces nws thiaj li hais tias, Mos ntxawm, koj mus ces ua zoo saib na. Vim hais tias nws phom sij heev, ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Vim li cas thiaj li hais li ntawd ko tij laug? Thaum no Vwj Loov Thaij thiaj li hais rau ntshai si hais tias, Kuv tsis paub hais tias yog hais tias Kav Tsawb tau los ua tus thawj tswv nroog nyob rau hauv lub nroog Roob Zeb Quav Poj lawm, nws yuav muaj pes tsawg tus yeeb ncuab uas xav txov Kav Tsawb. Yim tam sim no Kav Tsawb tsis tau muaj ib tug tub rog tiv thaiv nws li, mas haj yam yuav phom sij. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Ua li ntawd kuv to taub lawm. Ces ntxhais huab tais thiaj li tawm plaws los mus phov nees ntws caum Kav Tsawb qab lauj. Thaum no nyob li ntawm Kav Tsawb nws phov nees ntws los mus, Tiam sis qhov nws tsis paub ces yog nram nws qub qab muaj ob pab neeg phem phov neeg ntws caum kav tsawb tuaj mus sib lawg liag, ib pab ua ntej loo ib lub roob ho ib pab lawv qab loo ib lub roob, caum kav tsawb los mus lauj. Ces thaum no kav tsawb phov neeg ntws ua ciav nws hnov nrov vij voog vij voog nram nws qub qab. Kav tsawb thiaj li tig hlo mus saib ua ciav qw qees puag nram qub qab tuaj hais tias, Thawj hau rog kav tsawb, tos peb hais koj tso. Thawj hau rog nres tos tso. Thaum no kav tsawb hnov dheev lub suab hu hais tias thawj hau rog kav tsawb kom cia li nres, ua rau kav tsawb nws xav zoj hais tias, Cov no yog leej twg ua ciav ho hu kuv ua thawj hau rog kav tsawb no? Tsis yog hais tias tij laug Zeej Yim tso tub rog rau kuv qab los pob? Ces kav tsawb thiaj li rub hlo nws tus txiv nees. Thaum no kav tsawb tus txiv nees thiaj li nres kiag tas toj zam. Ces lawv thiaj li phov nees ntws tuaj txog, kav tsawb saib zoj ua ciav cov no ho tsis hnav khaub ncaws tub rog hlo li. Cov no zoo yam li ib pab tub rog uas raws tua tub sab yuav nqi taub hau xwb. Kav tsawb thiaj li hais tias, Nej raws kuv tuaj no yog muaj dab tsi? Thaum no lawv thiaj li hais tias, Thawj hau rog kav tsawb, txiv huab tais Vwj Loov Thaij hais tias kom peb raws qab tuaj tiv thaiv koj no. Lawv paub hais tias kav tsawb muaj txuj zoo, yog hais tias yuav sib ntaus sib tua tim tim ntsej tim muag li ntawm no xwb, mas ntshe lawv yuav tsis muaj tsab peev xwm tawm tsam yeej kav tsawb. Txawm yog hais tias kav tsawb lub suab npe twb ntsiag los tau ntau lub xyoo no lawm, los ua ntej ntawd kav tsawb keev muaj lub suab npe nrov ncha hais tias coj cov pej xeem ua liaj ua teb mus ntaus yeej Suav liab cov tub rog. Qhov no ua rau lawv ntshai thiab kav tsawb lub suab npe nrov nroos nreb mus rau txhua lub nroog leej twg los yeej paub. Tab sis tam sim no kav tsawb rais los ua ib tug tub sau paj huam thiab nyeem ntawv lawm xwb. Txawm li ntawd los lawv yeej tseem rhiab kav tsawb heev. Ces thaum no kav tsawb thiaj li hais tias, Txiv huab tais Vwj Loov Thaij xa nej tuaj no los? Yog lawm thawj hau rog. Txiv huab tais hais tias txoj kev pem hauv ntej phom sij heev, kom peb tuaj tiv thaiv koj thiab nrog koj mus kom txog thaum koj rov qab los no. Ces kav tsawb thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces peb cia li mus, tsam ib pliag ces lig lawm. Ces lawv thiaj li tig hlo phov nees ntws, kav tsawb thiaj li nthe nqho hais tias, Neb ob tug na mus ua ntej. Thaum no ces ob tug thiaj li phov kiag ob tug ob tug nees, huas kiag kav tsawb ntej. Kav tsawb nws xav nyob rau nruab siab hais tias, Txiv huab tais Vwj Loov Thaij txib kom cov no tuaj ua kuv luag taug kev mus tiag los? Tiam sis ua ciav lawv ho tsis hnav khaub ncaws tub rog li, thiab cov no twb tsis tau pom nrog txiv huab tais Vwj Loov Thaij tham qhov twg. Tsis tas li xwb, txiv huab tais Vwj Loov Thaij nyuam qhuav tuaj rau lub nroog no, tsis lam yuav tawm sim tuaj swm cov tub rog no lawm pob. Thaum no kav tsawb saib tus ua ntej ntawd lub hnab nyiaj ntuag ib qho ua rau ib npib kub poob nthav nrov nreeb rau hauv av. Teb thawm kiag tim ib lub hauv paus ntoo lub cag ntoo dhia rhees, kav tsawb txais nkaus tau nrov nreeb rau ntawm xib teg. Ua ciav txawm sis poob kiag ob peb npib ntxiv, kav tsawb thiaj li rub hlo nws tus txiv nees thiab nthe nqho rau tus pem ntej hais tias, Tos tso, koj lub hnab nyiaj ntuag lawm. Thaum no ces kav tsawb thiaj li nqis saum nws tus txiv nees los khaws kiag tsuag tau ob peb npib. Tus pem hauv ntej pem nws thiaj li nqis plhuav saum nws tus txiv nees thiab. Cov lawv qab muaj peb leeg, ho cov ua ntej muaj ob leeg, ho kav tsawb nyob tuaj rau nruab nrab. Thaum no ces kav tsawb thiaj li khi khaws tsuag tsuag tau ob peb npib kub. Kav tsawb xav zoj hais tias, tub rog tsis lam yuav nqa nyiaj nqa kub nrog nraim li no, no yog cov tub rog caum tub sab yuav nqi taub hau xwb los sav. Ces thaum no kav tsawb thiaj li hais tias, Ib txwm tub rog twb tsis nqa nyiaj taug kev ne. Ces tus tub rog uas nqis saum nws tus txiv nees los ze zuj zus rau ntawm kav tsawb, nws thiaj li hais rau kav tsawb hais tias, Zaum no yog lub luag hauj lwm loj, txiv huab tais nws thiaj li muab paj ntsig rau peb ua ntej thaum uas peb tuaj tiv thaiv koj lawm. Thaum no kav tsawb thiaj li nthuav kiag rau ntawm nws xib teg muaj peb npib kub. Cov npib kub ntawd mas yeej yog rau hlawv los ntawm tib lub qauv tib yam nkaus. Nws ua ib lub roob tsua thiab ib tug noog dav nyob rau saum lub hauv tsua rau ntawm lub npib kub. Kav tsawb thiaj li xav zoj nws twb keej pom tus qauv nyiaj no qhov twg los lawm. Kav tsawb thiaj li xav zoj txog thaum Vwj Loov Thaij nkawd mus ncig saib sawv daws tej chij uas tuaj koom Vwj Loov Thaij txiv lub ntees. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Ntawm no yog tus chij tuaj ntawm lub nroog tsua ntuj tuaj, muaj tus noog dav tsaws nyob rau puag saum hauv tsua, qhia txog hais tias lawv tuaj ntawm lub nroog tsua ntuj tuaj. Kav Tsawb thiaj li paub kiag hais tias cov npib nyiaj no tsis yog txiv huab tais Vwj Loov Thaij muab, tiam sis nws yog los ntawm qee tus huab tais. Ntawd ces txawm yog tus huab tais nyob rau lub nroog tsua ntuj xwb ntag. Thaum Kav Tsawb muab lub npib nyiaj saib saib ces tus tub rog ntawd txawm pib xav rau nruab siab hais tias nyob tsam Kav Tsawb lam paub. Nws thiaj li hais tias, Thawj hau rog, yog koj tsis xav li cas no, kuv xav thov kuv cov npib nyiaj rov qab. Thaum no Kav Tsawb nws ntsia ntsia rau Npij Nyiaj ntsiag to, lawv sawv daws cov qhov muag tab tom zam thiab sib ntsia zom zaws, nyias maj mam xuas nyias tus ko ntag. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Na koj cov Npij Nyiaj. Nws tib pov kiag tuaj mus rau tus tub rog nyob rau pem hauv ntej ntawd. Thaum no tus tub rog ntawd thiaj li thau hlo nws rab ntaj tib txiav tuaj mus teb nrov nreeb rau ib lub nplais nyiaj, lub nplais kub ntawd tu nrho ob yav, teb tuaj mus rau Kav Tsawb. Kav Tsawb nyom hlo nws lub duav plhws pliaj ntug, rab ntaj nrov feeb dhau plaws. Kav Tsawb tig hlo los mus rau tom nws tus txiv nees ntsiab ntho rau nws rab ntaj, tiam sis ib tug xub hneev ua tua nram qub qab tuaj mus teb ncaj ncaj rau ntawm Kav Tsawb xub pwg. Kav Tsawb zam zog muab kiag rau nws tus txiv nees, phoom kiag ua rau Kav Tsawb tus txiv nees heev lawm thiab plaub teg plaub taw plam kiag rau nram qab ke nrov zig zuag tam sim ntawd. Kav Tsawb lauj hlo nws rab ntaj, thaum ib tug xub hneev rov qab tuaj kiag ces Kav Tsawb tib txiav ua nws tus xub hneev tu nrho ob yav nrov nreeb rov rov rau tom hav fab. Kav Tsawb tig hlo rau los rau sab nram qab, ib tug twb txiav kiag nws rab ntaj sab nrad tuaj mus. Kav Tsawb thiaj li cug hlo nws rab ntaj los mus thaiv kiag nrov nreeb ua nws rab ntaj tsis tshiav, ob tug hniav sib tshiav los mus ze rau ntawm Kav Tsawb ntsej muag kawg nkaus, pom cov txim ces liab pes vog nrov seeb dhau plaws rau saum hau ntag. Ces Kav Tsawb thiaj li tib tuam tom no tuaj mus nrov phooj rau ntawm nws hauv siab ua rau nws txiaj loo. Kav Tsawb lub pob ntseg no nrov fwj nram qub qab tuaj mus, nws mloog zoj nws yeej paub hais tias thaj tsam li ntawm ob tug xub hneev ntawd. Ces Kav Tsawb thiaj li teb dhia rov kiag ib lub rov qab, cov xub hneev dhau plaws tuaj mus ntsia npij nphooj nrov rau hauv av. Kav Tsawb txawb ntua, nws tib cuam nws rab ntaj tig rov qab los mus teb rau ib tug uas tab tom rub hlo nws rab hneev. Rab ntaj nrov xuav rau ntawm nws caj dab tshab plaws rau nram nraub qaum, ua rau nws maj mam poob nrov zawg saum tus txiv nees los mus nrov toog rau hauv no tuag zooj nyoos. Ob tug xub hneev nrov fij fwj nrad tuaj mus. Kav Tsawb tib plhaw nram no mus tsuj kiag rau nram ib tug ntoo nyob rau nram qab ke, kiv pes lees nrov tauj rov qab txawb ntua rau pem qaum kev. Ob tug xub hneev tuaj mus nrov nrib nrawj rau ntawm tsob ntoo. Ces ob tug nyob rau pem hauv ntej twb nas ntxiag los mus, ib tug laj kiag nws rab ntaj tuaj mus rau Kav Tsawb. Kav Tsawb tig hlo tuaj mus teb rab ntaj dhau plaws rau pem Kav Tsawb nraub qaum. Kav Tsawb tuav nkaus tau nws sab caj npab, ces tib tswm nws lub hauv siab nrov thooj rau ntawm tus tub rog ntawd hauv siab ua rau nws thaub ncho. Kav Tsawb thiaj li txais nkaus tau nws rab ntaj thaiv kiag, ib tug xub hneev nrov nreeb ua nws dhia rhees lawm thiab. Kav Tsawb thiaj li tig hlo los tib txiav nrov tshuaj ntawm tus tub rog ntawd hauv siab, ua nws hauv siab phua rhe, ntshav pais yaws, nws thaub ncho thiab quaj qaws ntog nrov poog hu huaj cheej tuam tuam tes tuam tuam taw. Ib tug thiaj li zuag zog nws rab ntaj sawv thiab zam zis, tab tab tod tab tab nrad. Nws thiaj li qw nrov nrov sab tod tuaj mus, tsa hlo nws rab ntaj khiav tso sa ntawm tod tuaj mus. Kav Tsawb tib sa tom no tib laig nws rab ntaj laim dawb liam dhau plaws rau sab pem, ob leeg koj dhau plaws rau sab nrad, kuv dhau plaws rau sab pem. Ua ciav tus tub rog ntawd sawv ntseg ntsos tib pob, nws rab ntaj tseem tsa rhib rau saum nraub qaum li qub, ho Kav Tsawb rab ntaj laim dhau plaws lub hau ntaj ces taw kiag tuaj mus rau saum ntuj. Pom ib tee ntshav ntws si liab ploog los mus raws tus hniav ntaj. Tus tub rog uas dhau plaws rau sab nrad maj mam tig hlo los rau ntawm Kav Tsawb, tib tug ntsej muag pho tsum. Ua ciav nws cia li maj mam vau nrov kloog. Tam sim ntawd ob tug nyob nram qub qab mas saib kiag ua ciav nws lub duav twb tu tag ib yam, lub taub hau quav rov qab rau nram ko taw ho tshuav ib qho nqaij tuav me me ntawm ntsis tav lawm xwb, ua rau nkawd mas ntshai kawg nkaus. Thaum no ces ib co tub rog thiaj li qw zov pes zawv puag nram qub qab tuaj mus lauj. Kav Tsawb paub kiag hais tias tsis tau tag yooj yim, ces Kav Tsawb thiaj li nce hlo rau saum nws tus txiv nees uas tseem nyob rau nram qab ke. Kav Tsawb thiaj li rub hlo tus txiv nees thiab tib nplawg rau tus txiv nees, ua rau tus txiv nees hee laws thiab tsa hlo nws ob sab tes tib ntiab rau nram qab ke, sawv tsees nrad tuaj mus nrov zig zuag cov nplooj hmab nplooj ntoos faib hlo rau ob sab, tus txiv nees txawb ntua rau saum kev no. Ces Kav Tsawb thiaj li nthe kiag tus txiv nees tsag tsag tam sim ntawd, tus txiv nees thiaj li khiav nrov tib tag lauj tib tag lauj taug txoj kev los mus rau lub tw roob uas ntxhab lawm zuj zus, ntxhab lawm zuj zus. Nram qab ke ces tu tsag kiag lawm lauj. Thaum no pem qaum kev ces yog tej lub roob tsua uas lawv muab txaug, lub tsua ces twb ua tsag kiag rau ntawm ib sab lawm, Ho sab tom no ces tu tsag kiag rau puag hauv lawm. Kav Tsawb phov nees ntws los mus lem rau ib sab, tus txiv nees mas qaij leg. Tiam sis thaum no yog qaij heev ces yuav mus tshiav rau phob tsag, pob tsuas sab tim no sab laug thiab, ho yog tsis qaij heev ces yuav vau mus rau sab hauv tsag tsua. Ua rau Kav Tsawb tus txiv nees txheem nrees nrov zawg ib sab, deb nkaus li ob dag, zoo hais tias qhov ntawd tsis nkhaus heev, vim rau qhov hais tias ncua kev pem hauv ntej ces nkhaus kiag ua lub tshib lawm. Thaum Kav Tsawb tus txiv nees txheem kiag nrov zawg li ntawd ua rau cov pob zeb nyob rau nram qab ke ces poob nrov nrib nrab, ho nrov vij vwg puag saum hauv tsua no los mus nrov npij nphaj rau puag hauv taw tsua, tsis paub hais tias tob npaum li cas. Zoo rau qhov hais tias Kav Tsawb tus txiv nees nws nco qab tau txoj kev ntawd zoo, thaum txog ncua nkhaus ntawd thiab nws pom nkhaus kiag ploj ntais pem lawm nws thiaj li nres tau. Thaum nres kiag tau, Kav Tsawb saib zoj ib tug xub hneev twb ya plho nrov fwj nram Kav Tsawb nrab qaum tuaj mus, Kav Tsawb khoov kiag ua nws cov plaub hau nplawm si ntws, tus xub hneev tuaj mus teb ua nws Kav Tsawb cov plaub hau fiav si, tus xub hneev nrov vwg puag hauv taw tsua. Thaum no Kav Tsawb thiaj li phov nees ntws lem fiav qhov ntawd, ces tus tub tua hneev uas lawv Kav Tsawb qab los txog ntua ntawd lauj, nws los pom kiag lub tsag nws mam li cheem kiag rub hlua, rub hlo nws tus txiv nees caj dab plhws kiag rov qab. Thaum no tus txiv nees mam li plaub tes plaub taw txheem nrees ob sab taw, txheem nrees ho ob sab tes pem hauv ntej ces ntiab rov ntiab rais, tab sis tam sim ntawd ces ti nkaus rau ntawm taw tsag lawm. Ob sab tes daus lawv rau sab tod yuav luag poob, ua ciav tus nram qab txheem kiag plaub tes plaub taw los mus nrov nthooj rau ntawm nws pob tw ces ua rau ob tug nees nrog rau ob tug tub rog neeg phem poob vij vwg saud los mus, nrog rau lub suab quaj qw thiab lub suab nees heev lawm saud, nrov vwg puag saum hauv tsua los mus nrov tib toog rau puag hauv, pom txaws tsua liab ploog npaum nkaus lub dib liab poob saud los mus ntsawm pob zeb xwb. Tes taw nqaij cev ces tu tag, vim hais tias cov ncej zeb ncej tsua nyob rau sab hauv ces ntshau ntshuv npaum nkaus cov hmuv cug hauv tuaj. Ho pab uas lawv qab tuaj txog tom qab no, tuaj txog pom deb loo pem ob tug poob nrov vij vwg rau hauv lawm, ces pab lawv qab nws thiaj li rub hlo lawv cov hlua nees ua rau lawv cov nees maj mam nres zom pes zaws. Thaum maj mam tuaj txog ntua ntawd mam saib no qhov kim kev ntawd ces ti kawg nkaus, lem kiag ua lub tshib raws lub tw tsua ntawd rau puag tod lawm. Ces lawv saib kiag Kav Tsawb tus txiv nees twb ntag yees rau lub roob tsua sab tid. Txoj kev no mas dav nkaus li ntawm ib txhais npab ntawd xwb. Thaum Kav Tsawb tus txiv nees phov nees ntws sab tid los mus, ces ob lub roob tsua ho rov qab nkhaus los mus sib ze lawm lauj. Deb nkaus li ob lub qua tsev no rau sab tid, tiam sis yog yuav taug txoj kev mas deb kawg. Thaum no lawv thiaj li nyob kiag ntawm ncua uas ob lub roob tsua no sib ze rub hlo xub hneev. Pab lawv qab no mas tseem coob tshaj li pab ua ntej, pab lawv qab no muaj tag nrho yog yim leej nkaus. Lawv thiaj li rub hlo lawv cov xub hneev tim no, muaj yim rab hneev, cov xub hneev ces tsis paub hais ya fij fwj tim no tuaj mus. Kav Tsawb tig hlo saib cov xub hneev ya kiag rau pem hauv ntej lawm, Kav Tsawb thiaj li rub hlo nws tus txiv nees, tsa hlo taub hau. Tus xub hneev tuaj mus teb yuav luag raug Kav Tsawb tus txiv nees, tiam sis chaw npliag hauv qab caj pas nrov nrawb rau tim pob tsuas dhia rhees. Ho ob tug lawv qab kiag tuaj mus ncaj rau ntawm Kav Tsawb, Kav Tsawb thiaj li rov qab nias kiag tus txiv nees qis kiag rau hauv, ob tug xub hneev nrov vij vwg saum Kav Tsawb nraub qaum nrov nrib nrawb rau sab tid. Kav Tsawb thaum nws tseem khoov nkoos ntawd nws thiaj li tib nplawg rau nws tus txiv nees thiaj li rov qab phov nees ntws, cov xub hneev ces nrov nrib nrawb rau nram Kav Tsawb nraub qaum thiab qub qab, chwv npliag chwv npliag xwb ntag. Thaum Kav Tsawb mus dhau plaws lawv tua hneev tsis raug lauj, ces lawv thiaj li npau taws vog, phov nees ntws caum Kav Tsawb. Kav Tsawb phov nees ntws mus txog ntua rau ob txoj kev sib tshuam, ib txoj maj mam nqis rau puag hauv taw tsua roob tsua lawm ntxhab nplav ntawd rau puag nrad. Txoj kev no yog ib txoj kev tshiab, thaum Kav Tsawb tuaj zoo nkaus twb tsis tau pom, ua ciav ho lam muaj ib txoj kev tshiab no, ces Kav Tsawb thiaj li xav hais tias txoj kev tshiab no tsis yog ib txoj uas Kav Tsawb swm, txhob lam mus tsam ib pliag yuam kev, tog nws qub qab xwb. Kav Tsawb rov qab taug kiag Kav Tsawb qub qab phov nees ntws mus txog ntua rau puag tom lub tsag tsua lauj. Kav Tsawb mam li saib ua ciav thaum ntej lub tsag tsua no mas muaj ib tug choj dai hlua. Tus choj no cov tub lag tub luam sawv daws koom tes dai tau tus choj dai hlua ntawd, Ces thaum tuaj txog qhov no sawv daws yuav tau nqis cab tus txiv nees lawm xwb thiaj li yuav tsis phom sij, vim rau qhov hais tias yuav tsum cab kom tus txiv nees mus ncaj ncaj hauv nruab nrab xwb, ho yog mus rau ib sab txoj hlua tus choj yuav qaij rau ib sab, thaum no yuav ua rau tus txiv nees ceeb. Mas phom sij kawg nkaus, muaj coob leej ntau tus tau tuaj ua lag ua luam hla tus choj ntawm no, ua rau poob tus choj ntawm no. Neeg mas tseem poob tsawg, tiam sis nees ces poob lawm twb yuav txog 30 tawm tus. Tiam sis vim yog txoj hau kev no thiaj yog tib txoj hau kev ze tshaj plaws xwb, ces sawv daws thiaj li xaiv taug txoj kev no. Tab sis zaum no lub tus choj no nyob rau sab tim no muaj ib tsob vaj khaum, ces luag muab khi rau ib sab, khi rau tsob vaj khaum xwb. Ho nyob rau sab tid ces luag muab coj mus khi rau cov ntoo uas nyob tuaj rau sab tid. Vim nyob tuaj rau sab tid ces nws yog ib lub qaum tsua tiaj tiaj lawm, mam li mus txuas rau toj roob av lawm. Ho ntawm no ces ho ua kiag ib lub tw tsua ncav kiag mus rau lub tsua sab tid thiab. Tiam sis zaum no tsob vaj khaum ntawd tsis paub hais tias cua hlob los yog ua li cas nkoj cag, ces thiaj li muab tus choj no tsuam tu poob rau puag hauv lawm. Toj sab tid tseem tsuam ob tog tw hlua dai vias, tiam sis sab tim no ces du lug lawm xwb. Qhov deb thiab qhov ze, mas tus choj no kom deb deb kuj tsis deb heev, tab sis yuav kom ze ze kuj tsis ze npaum twg thiab. Qhov deb ces yuav luag muaj ob dag kiag lawm ntag. Thaum ub uas lawv tsis tau tua tus choj no tsuas yog muaj tsov thiaj li kam dhia xwb, ho dua ntawd lawm ces liab thiab cuam thiaj li kam txais ntoo dhia mus rau sab tid xwb thiab. Sai mos lwj tej ces yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav dhia dhau li. Tsis yog hais tias raug ib tug tsiaj caum kiag nram qub qab khiav los mus mas yeej dhia tsis dhau. Ho yog hais txog nees lawm ces haj yam yuav tsis tham txog. Thaum Kav Tsawb los txog ntua ntawd nws saib kiag tsis pom tsob vaj khaum lawm, Kav Tsawb thiaj li rov qab rub hlo nws tus txiv nees ua nws tus txiv nees thiaj li nta hlo plaub tej plaub taw swb nrov zawg tom no los mus. Txog ntua ntawd tus txiv nees tuam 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 yuav luag poob rau hauv ib lub pob zeb poob kiag saum no nrov vwg saum no mus nrov phaj rau puag hauv qab tsua. Dej ntws dawb pes vog tiam sis tsuas yog pom dej dawb vog puag hauv lawm xwb. Kav Tsawb saib zoj tsis tau lauj, lem rov qab, qhov no nws yuav dhia tsis dhau. Ces Kav Tsawb rub hlo tus txiv nees lem fiav rov qab nyuam qhuav khiav los deb zog li peb plaub dag tom ntej no xwb. Ua ciav cov neeg phem txawm siv lawv qab zom zaws tuaj txog ntua nram hav. Thaum lawv pom dheev Kav Tsawb tw kev lawm lawv thiaj li nres hlo lawv cov txiv nees maj mam tua qeeb zus qeeb zus. Kav Tsawb thiab tus txiv nees ob leeg cuag nkaus li koom tib lub siab tig hlo rov qab los saib tom qub qab. Tus txiv nees ncig pes yeev, lub tsag los deb npaum li ntawd thiab yuav cas dhia dhau. Ho rov qab tig hlo los saib, thaum no mas Kav Tsawb rab ntaj nws muab ua poob. Thaum lub sij hawm uas nws cuam tuaj mus ntsia tus neeg phem ntawd caj dab ces poob xyaw tus neeg phem ntawd, Kav Tsawb khaws tsis yeej ces thiaj li tsis khaws los lawm. Ces cuag nkaus li Kav Tsawb tus txiv nees no paub hais tias pab neeg uas lawv qab los ntawd yog cov neeg phem thiab lauj. Nws ces yeej tsis paub hais nyob tsis tus li ntag. Ncig yawg yeev kiv pes lees rau ub rau no, Kav Tsawb lub duav mas saj hnyo hnyo rau ub rau no xwb. Thaum no ib tug ntawm lawv pab pawg neeg phem ntawd uas tus ua ntej loo ntawd thiaj li nthe nqho hais tias, Kav Tsawb, koj tw kev lawm. Zaum no seb koj yuav khiav li cas, txawm li cas los cia li muab koj lub taub hau ntawd kom los rau kuv xwb. Thaum no tw kev lawm, txoj kev Kav Tsawb mam nco dheev txog txoj kev puas tas ncaim ntawd, txoj ntawd ces yog txoj kev uas lawv tuaj ntawm no es tw kev lawv lug lawm xwb. Tab sis nyob rau puag nram qub qab deb loo ploj ntais rau puag tom tw roob lawm. Thaum no lub Kav Tsawb tus txiv nees thiaj li khiav kiag ib sab rau nram hav, ua rau cov tub rog ntshai lawv tuav hlo lawv cov ko ntaj zom pes zaws tab tom yuav thau ntaj, tus txiv nees ho lem fiav tig hlo pob tw rau lawv. Tus txiv nees thiaj li tso sas ntws pliab kiag taub hau thiab dhia nrov kib kloog nram no tuaj mus rau tom lub tsag. Kav Tsawb poob siab nthav, xav zoj hais tias ua ciav zaum no twb tsis tau nplawm, tus txiv nees cia li yuav dhia lauj. Kav Tsawb paub hais tias tus txiv nees khiav ceev npaum li no, tshuav muaj peb plaub dag tom hauv ntej lawm xwb, txawm cheem los yeej cheem tsis tau. Txog txij tus txiv nees txiav txim siab lawm, Kav Tsawb los yuav tsum tau txiav txim siab thiab. Ces Kav Tsawb thiaj li tuav kiag ob txoj hlua tib nplawg thiab nthe nqho tus txiv nees hais tias, Tsog! Tam sim ntawd ces tus txiv nees haj yam dhia ceev tshaj li qhov qub. Kav Tsawb xav kiag rau hauv siab hais tias ciaj twb ciaj tuag twb tuag lauj. Tus txiv nees thiaj li tib plhaw tuam ya ntawd tsis paub hais. Cov nyob nram qub qab no ntsia ces qhov ncauj rua u, ho qhov muag ces hlaws hlo poob siab tag. Qhov lawv poob siab mas tsis yog txhawj xeeb tiam sis mas xav zoj hais tias ua ciav tus txiv nees no yuav lam muaj tsab peev xwm xav hais tias nws yuav dhia dhau lub niag tsag ntawd yuav mus dhia lauj. Thaum tus txiv nees tib plhaw nws lub caj dab taub hau ncas ncuv rau sab tid, sab ko taw ib tuam puag saum tej nta huab cua lawm xwb, rov vwg mus. Nws paub hais tias yog nws tso nws ob sab ko taw ncaj ncaj ces ob sab ko taw yuav mus raug rau tom tsag tsua, yuav tsis poob rau saum qaum tsua lawm. Nws thiaj li caw kiag nws ob sab ceg, nws lub cev los mus rov poog rau saum lub tsag tsua sab tid ua nws pob tw rov quav nrig los mus, ua nws kav tsawb ya plho hla hlo ntawm txiv nees taub hau rov poog rau tom ntej kav tsawb dov lam. Tiam sis nws ho faj tau nws tus kheej thiab, ces kav tsawb dov lam txawb ntua rau tom ntej swb zog. Kav tsawb tus txiv nees ces rov quav nrig hauv siab thiab ob sab tes los mus tswm rau tim tsag no. Zoo qhov hais tias tus txiv nees rov quav nrig lub pob tw maj mam tsa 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 nrov poog yuav luag ntxeev rov qab rau hauv tsag tsua. Thaum no kav tsawb tus txiv nees ob tuam ob tuam ua nws cov pob zeb poob rig ruaj ntawd rau puag hauv, nrov vij vwg ntawd rau puag hauv qab tsua lawm. Kav tsawb tus txiv nees thiaj li tuam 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 sawv tsees tau los. Thaum no lawv cov nyob rau sab tim no tseem yoob tag, tsis tau pom dua ib tug txiv nees yuav dhia deb npaum li no. Kav tsawb thiaj li rub hlo nws tus txiv nees los. Mas kav tsawb tus txiv nees no lub npe hu ua Npau Ve no. Kav tsawb thiaj li hais tias, Npau Ve, koj muaj peev xwm kawg, cia li los wb mus tam sim no. Kav tsawb rub hlo nws txoj hlua nees thiab fiav sim nws tus kheej nce hlo rau saum tus nees nraub qaum, tig hlo saib rau lawv cov nyob tom qub qab tom no. Ib tug tub rog thiaj li rub hlo hneev, yog tua tuaj mus ces yeej yuav tsum raug kav tsawb li lawm ntag. Tiam sis tus thawj coj ntawm lawv pab pawg ntawd thiaj li tsa hlo nws sab tes los qhau kiag tus xub hneev pauj kiag rau hauv qab, thiab nws hais tias, Kuv xav tau tus txiv nees ntawd, tsis txhob tua. Ces thaum no kav tsawb thiaj li pho nees ntws mus ploj qab ntais. Lawv ces tsis muaj tsab peev xwm dhia lauj, tsuas tau tib qho ntsia ntsia xwb. Thaum no kav tsawb mas xav txog thaum nws nyuam qhuav tau nws tus txiv nees ntawd, mas kav tsawb tus txiv nees ntawd nws tsis yog ib tug txiv nees nyeg uas tu hauv zos, tiam sis nws yog cov txiv nees qus uas puag thaum ub kav tsawb mus cuab hlua es mag xwb. Mas nyob rau puag txheej thaum ub ntawd tsis hais nyuj twm thiab tej tsiaj txhu uas peb tib neeg yug nyob rau hauv zos ntawd los yeej tseem tshuav qee hom, nws tseem tshuav cov qus uas tseem nyob rau tom hav zoov. Ces nyob li ntawm nees los kuj tseem yog ib hom tsiaj uas tseem tshuav cov nees qus nyob rau hav zoov ntawd thiab. Kav tsawb cuab hlua tau tus txiv nees qus ntawd thaum uas nws tseem me me lawm, kav tsawb coj los yug thiab coj los iam los ntev loo. Tus txiv nees ntawd tus cwj pwm mas xob lees tas li xwb, ntsib neeg qhov twg mas yeej ceeb plhaw ceeb plhaw xwb. Muaj ib zaug kav tsawb tau mus ntsib ib tug xwb fwb tau hais rau kav tsawb hais tias kav tsawb tus txiv nees no lub kaum muag ti zog lawm. Mas nws yog ib tug txiv nees uas muaj zog heev, tab sis ib hnub twg nws yuav ua tej yam uas kav tsawb xav tsis txog. Thaum no kav tsawb thiaj li paub hais tias qhov no ntag yog yam uas kav tsawb xav tsis txog. Ces thaum no lawv cov neeg pem ntawd tsis kam dhia lub tsag ntawd, lawv thiaj li thim rov qab. Lawv nyuam qhuav los txog ntua nram hav no xwb, ua ciav txawm siv pom ntxhais huab tais phov nees ntws tuaj txog ntua ntawd. Thaum lawv pom dheev ntxhais huab tais xwb, ces sawv daws thiaj li maj mam zam kev deb deb. Txawm yog tias txoj kev ntawd ti npaum twg los lawv yuav tau maj mam zam, vim lawv paub hais tias no yog tus tub ntsuj tua ntaj Paj Txiv Duaj ntag. Tab sis lawv tsis paub hais tias tus tub ntsuj tua ntaj Paj Txiv Duaj no thiab ntxhais huab tais ces yog tib tug xwb, thiab qhov ntxiv lawv tsis paub hais tias tus tub ntsuj Paj Txiv Duaj no thiab thawj hauv rog Kav Tsawb ho muaj feem cuam tshuam li cas. Ces thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Nej cov ntawm ko yog nej los mus dab tsi txog ntawm no? Lawv thiaj li hais tias, Peb raws tub sab los mus xwb. Mas lawv cov no yog ib co, ib pab pawg ntawm cov tub ntsuj tua ntaj raws tua tub sab yuav nqi taug ntawd thiab. Mas lawv yeej tsis quav ntsej hais tias zoo thiab phem, yog hais tias tau txais nyiaj ntau, ces txawm yog neeg zoo los lawv kuj yeej nyiag tua tib yam nkaus. Tab sis cov neeg zoo no tsis muaj ib zaug uas yog yuav tua xa rau huab tais li, tsuas yog hais tias tua rau cov neeg muaj txiag nplua nuj xwb. Tab sis cov hauj lwm zoo li no ces muaj tsawg tsawg, vim rau qhov hais tias kev yuav tua ib tug neeg zoo, tus nqi taub hau yuav kim tshaj li cov tub sab lawm peb npaug. Thiab yog tus neeg ntawd yog nom yog tswv thiab muaj tub rog zov ntau mas nqi taub hau haj yam yuav kim tshaj li ntawd. Tab sis nyob li ntawm Kav Tsawb lub nqi taub hau yog 500 npib kub. Ntawm cov tub sab uas lawv keev tua yav tag dhau los tsuas yog hais tias kim kawg nkaus, ces tsuas yog 30 npib kub xwb. Thiab cov tub sab 30 npib kub no ces twb yog cov txhaum loj heev li lawm. Tab sis nyob rau zaum no, Kav Tsawb lub nqe taub hau yog 500 npib kub nkaus. Ces thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, nej ntes thiab tua tau nws los tsis tau? Ces tus thawj ntawd lawv pab tub ntsuj tua tub sab ntawd thiaj li hais tias, nws twb khiav dim mus lawm. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, tus tub sab twg txuj kum tshaj li txog qhov hais tias pab pawg seev mem tseem ua dim mus tau thiab, mas lawv pab pawg no yog pab pawg seev mem, txhua txhua pab pawg nyias yeej muaj nyias lub suab npe uas sawv daws hu. Tsuas yog hais tias ntxhais huab tais tib leeg xwb thiaj li tsis muaj pab pawg thiab nws lub npe thiaj li raug hu hais tias tub tua ntaj Paj Txiv Duaj. Ces tus thawj ntawm lawv pab pawg seev mem no thiaj li hais rau ntxhais huab tais hais tias, koj tsis tsim nyog paub. Ntxhais huab tais thiaj li thau hlo nws rab ntaj hauv hnab los mus rau seeb tam sim thiab hais tias, yog kuv paub hais tias nej cov ntawm ko tua tau tus tub sab ntawd es tsis kam qhia kuv, kuv yuav muab nej cov taub hau ntawm ko txiav coj mus rau mos ntsuab nteg qe ntag. Thaum no tus thawj ntawm pab pawg seev mem thiaj li hais tias, ib txwm koj twb tsis yuav nqe taub hau li ne, zaum no koj ho yuav los txeeb ua dab tsi? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, vim hais tias zaum no nws kim thiab raug nqi siab tshaj li txhua zaus. Ces lawv thiaj li xav hais tias ntshe ntxhais huab tais los kuj ntshaw lub nqe taub hau zaum no lawm thiab. Tab sis qhov ntxhais huab tais hais tias kim thiab raug nqi siab ntawd yog muaj nqis thiab tseem ceeb rau nws heev xwb. Ces nws los kuj tsis paub hais tias pab no yog raws tus tub sab twg thiab xav tsis txog hais tias lawv yuav raws tua Kav Tsawb, vim rau qhov tias tub sab muaj nyob rau txhua txhia qhov chaw. Thaum no lawv thiaj li maj mam zas dhau ntawm ntxhais huab tais los mus lawm, ho ntxhais huab tais thiaj li dhau ntawm lawv los mus lawm thiab. Thaum ntxhais huab tais los txog tom tw choj, nws mam pom hais tias tus choj twb tu lawm. Tiam sis tus choj no tsis yog tu sab tid tuaj, ho nws tu sab tid no mus, txhais tau hais tias tsis yog tus neeg uas dhia dhau rau sab tid mus dhau rau sab tid txiav txoj hlua, tiam sis txoj hlua twb xub tu ua ntej lawm. Ntxhais huab tais thiaj li mus nyob kiag rau tom tsag tsua xauj kiag rau puag hauv los ua ciav du lug, tsis muaj dab tsi poob mus rau hauv thiab. Tsuas yog pom cov pob txha tsiaj dawb pes vog thiab tus nyuam dej ntws dawb pes vog nyob rau hauv. Txawm yog dab tsi poob rau hauv los tus dej yeej tshoob tsis tau, vim hais tias lub caij no tus dej ntawd twb qhuav thiab me heev lawm. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muaj tham tham los tau nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog maum nyaj lwm ntu rau tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.